lhèe thô tuléh, kalau seandainya ada perlombaan mengupat pada 17 Agustus besok, lôn akan kudaftar ureueng gampông lôn mandum sebagai peserta. Berita, tulisan-tulisan Jawa, tapi tabaca biet-biet. Meunyoe teukeudi cupo ipeugöt perlombaan mengupat, droeneuh ente ikut? Pasti ureueng droeneuh meunang. Pasti. Insya Allah, ngon bantuan Allah meunang. Juara sa. Awal mula, kami ingin mengucapkan kepada hadirin muslimin wal muslimat dan segenap para tamu undangan, baik yang hadir secara langsung atau alat bantu pemberian Allah, nikmat Allah, supaya lebih bermakna penggunaannya, mari sama-sama geutanyoe taajak ureueng laén untuk berbuat kebajikan. Paling tidak, walaupun belum mampu melakukan dengan tenaga dan lain sebagainya, paling tidak terpanggil. Karena awal mula daripada segala sesuatu yang ada, daripada kelakuan geutanyoe manusia nyang na dalam dunia, phon ilèe mulai jih bak deungoe-deungoe. Bak deungoe-deungoe, tapeungoe-peungoe, dudoe lé até. Di saat telinga mendengar, hati mengajak, akhirnya mata memaksakan diri untuk melihat. Di saat mata ka ikalon sesuai dengan pendengaran, diakui oleh perasaan, artinya, sebagaimana berita yang ada, baru setelah itu terjadilah perubahan yang nyata dalam kehidupan geutanyoe manusia. Begitu pula dengan hal yang geutanyoe lakukan bak malam nyoe. Memang acara lagèe-lagèe nyoe teungku kon lawét nyoe na ka awai-awai. Tetapi seiring dengan perjalanan zaman, Allah telah terlalu banyak memberikan kemudahan. Baru sekarang kita manusia bisa merasakan dengan segala fasilitas yang ada. Awal mula zaman-zaman di, menurut cara jameun, cara jameun, acara meunoe-meunoe ramé-ramé, dakwah na, hiasan malam pih na. Siap dan lain sebagainya. Jadi media elektronik. Paling akhirnya lagèe-lagèe nyan lah perjalanan. Kalau seandainya dari awal mula, dari jameun ilèe awai merdeka nanggroe Indonesia, awai kemerdekaan, tapi dia lebih berbahaya daripada peperangan dengan alam nyata. Itulah syaitan, nafsu dan lain sebagainya. Mungkin acara nyang lagèe geutanyoe peugöt nyoe hana payah lé tapeugöt pengumuman, ka memang nyan kehidupan. Ka memang nyan adalah hari-hari nyang geutanyoe lalui. Contoh, meunyoe tatem peuguna bacut-bacut, tapi bèk bosan-bosan. Tugas kita menyampaikan, sampaikan terus, jangan pernah bosan. Perdengarkan terus yang namanya kebajikan, walaupun tidak ada yang mau mendengarkan. Sampai kapan kita berbicara? Sampai mereka mendengar, akhirnya terpaksa awal mula untuk percaya. Nyoe keuh nyoe teungku nyang teungoh tapeubuet lawét nyoe. Siang dan malam pribadi lôn. Meunyoe andai kata meucapluk-capluk han seuleusai, taci bagi tugaih uroe nyoe. Taci bagi tugaih karena amar ma'ruf nahi mungkar itu, itulah Islam. Di mana kita membicarakan tentang Islam, maka kita membicarakan tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Hakikat Islam membicarakan kebenaran. Hakikat Islam adalah menghalau manusia jangan ikut terjebak dengan pengaruh syaitan. Ujung-ujungnya, kalau Allah tak memberi kesempatan untuk bertobat, sudah pasti neraka balasannya. Acara santunan aneuk yatim lawét nyoe ku tok gara-gara HP. Peugah barangkapeue jeuet. Ipeugah lé ureuëng ria, asai tanyoe nyang peubuet hana ria. Andai kata nyoe ria, bah keudè asai aneuk yatim na beulanja, peue man tapreh ikhlaih ureuëng, nyoe tapreh ikhlaih tak malam singoh tan. Akhirnya, mengerti dulu, jangan kita menyebut kalimat yang ada dalam agama, padahal kita bukan ahli dalam bidangnya. Nyan bahaya. Maka uroe nyoe, tugaih geutanyoe, yakin nyan kebenaran, yakin, lakukan semampu kekuatan yang diberikan oleh Allah. Bacut-bacut ilée, alhamdulillah, uroe nyoe Teungku ka na gampông nyang ka meu-eu bloe bajée aneuk yatim watée uroe raya. Uroe jih pat teucok. Lawét nyoe ka deuh nyang bahwa i kamoe ka mulai beuh. Nyang bahwa aneuk yatim nyan rupanya payah tapeutimang, meunyo hana timbul keujahatan. Óh watée ka timbul keujahatan, alasan awal mulanya karena terpaksa melakukan, ujung-ujungnya terasa ada ketenangan, akhirnya hancurlah semua harapan. Lawét nyoe ka na gampông ku ka pakat bloe bajée aneuk yatim. Ka na lah putra nani santunan untuk fakir miskin. Ngon gara-gara tangieng-ngieng takalon-kalon, hana lôn peureumeun keu haba ureuëng. Meunyoe pih tapeureumeun, sapeue han jeuet tapeubuet. Bak putra ilée ka meurusan that. Ilôn apé-apé droe ku. Hai eu bai eu. Maté jih peuék konten ipakat eu goe tuléh lom. Meunyoe kheun Teungku Keumala droe ku, jangan lupa subscribe. Hai jih meunurot bahasa droe. Ha, jangan lupa subscribe. Iwa lom bak geutanyoe nyang hana meutateupeue pih putra ipeuleumah. Abéh pakai droe teuh. Meunyoe teukeudi tapeugah bahwa nyan han jeuet meunan urusan, peue na kuibloe paket bak ma kah? Nyan bahasa. Jadi, pakon timbul bahasa lagée nyan? Karena kurang pemahaman. Nyan biasa dalam dunia nyoe. Alhamdulillah, karab hi deuh 77 thon ka merdeka nanggroe Indonesia, baru keuneuk merdeka rupanya. Baru keuneuk. Ha, bacut-bacut. Ha, bendera ka iék, pikiran mantong bak thon. Ha, bahkan nyang ladôm seb gohlom meugeuturi di bendera nyan. Ha, perasaan keu mantong Jepang keu gampông. Hai tangieng teucawé-wé lam gampông, tatanyong, "Hai, pakon meunoe jalan gampông nyoe?" "Jalan kubah Jepang dia." Biasa nyan lam gampông. Merdeka 77 thon ka. Tapi na gampông bék lé tapeugah tepat meulistrik gohlom trok. Mantong geumudeb ngon panyöt jilot. Mantong meunan-meunan. Adakah kita tidak menerima pemberian Allah? Kita terima. Kenapa belum bermakna? Kita telah mengkhianati yang sebenarnya. Nyoe nyang peureulée taingat. Nyang bèk salah-salah deungoe haba lôn teuh, ka na peugah lôn provokator, padahai droe na salah deungoe. Nyoe malam nyoe acara siat. Sideungoe dua bunoe na lewat lôn rot noe, lôn dang lôn ngieng lom pat acara teumalam. Tuh nyoe lam seumeujid, ban trok pusat nyoe ka laén goe cerita. Ilôn nyang lôn bayang meudeh, sabab nyang na lapor bak lôn lé Teungku Haji meudeh. Pajan Nabi Anai lam sana lôn peugah dayang goe bang. Oh, watée malam mi hana salah lôn daerah tanggal 15, mi hana salah lôn peugah. Nyang buleuen nyang ka u likot jih. Ha, tanggal 15 na lôn di Langsa siat, lôn jak seurah rumoh BMU di Sungai Pauh Tanjong. Ha, rumoh aneuk yatim piatu, nyang keu tanggai nyan hana lôn di Langsa. Oh, dia dudoe, geupeugah lé ureueng nyoe. Na cara laén, Nabi, ya. Ha, di masjid gampông, putra na bahasa Gaulnya cara putra, Gampông Mulia, Gampông Mutia, putra na. Mutia. Oh, Gampông Mulia. Ha. Dudoe na peugah lé Teungku Haji, teunijak keudeh u dayah, paih até intat si adik Humaira, ya. Ha, watée jak intat si aneuk miet yatim Piatu jeuet takheun ka yatim piatu, sabab ayah pih hana meuho, na beurita ka meuninggai. Mak meuninggai, keuheundak Allah Taala memang lagée nyan, nan ajal geuhnyan, itulah batas kehidupan geuhnyan, kehadiran geuhnyan dalam dunia, sebab karena rhot dalam jalu buhuk lam ie. Tinggai manyak nyan sidroe seubatang kara, yatim piatu. Awal mula meunyoe lagée dalam cerita ureuëng dan antara geutanyoe sidna nyang jak takziah. Apa namanya ya? Ha, watée meuninggai mak uroe nyan, ha, meunyoe ureuëng PMU ka teuntée na neujak, kamoe meutupat alamat rumoh nyan, karena beurita rumoh nyan akan ditangani lé BMU. Hana rumoh, ubena rumoh. Permintaan daripada BMU Langsa dan sekitarnya, Tamiang, Kuala Simpang, untuk mengajukan permohonan rumoh layak huni kepada beliau. Balon lôn peugah, meunyoe ka memang ureuëng ka setuju, ureuëng droeneuh peugah layak, ka tapeugét. Berarti lumbôi rumoh nyan meunyoe hana salah, idang lumbôi 103, 103. Watée neujak ureuëng nyoe kali keudua ka neumé utôh-utôh keuneuk mé meter. Akhir daripada cerita kehidupan sinyak nyan, lôn peugah lôn bak ureuëng nyoe, lôn peugah bak gurée Faisal dan ureuëng-ureuëng laén. Nah, kita nyang bak ureuëng inong bak sagoe nyan, meunyoe memang ka meunan, rumoh berarti hana tapeugét lé. Meunyoe neubi sinyak nyan keu lôn, insya Allah lôn teurimong dengan lapang dada dan siap lôn angkat dia itu menjadi keluarga besar Rohul Mudi. Tetapi sebelum pasti, akan lôn musyawarah ilée dengan ulôn juga neupeugah, ka jeuet Abiam, ka jeuet bak droeneuh. Ha, bagi lôn hana peue-peue. Ya intat lé ureuëng nyoe meureumpok lôn ngon Gua Haji uroe intat ngon nyan. Nyoe biya permintaan kamoe, nyoe langkah u Biring Peumeutong. That lagée nyoe. Na lôn tamong insya dalam masjid, ha, mantong dalam tahap upah-upah watée nyan. Watée nyan geuyue peugah u bagah lheueh masjid. Nyoe jak sigoe treuk ka pakat-pakat, ka pakat peuluwah masjid. Hana habéh-habéh tugaih itu. Uroe nyan neuyue jak pakat peugah ramé-ramé untuk hansép ngon peugah. Nyoe kamoe biya hansép ngon akan untuk kepentingan agama Allah. Insya Allah, Allah tidak akan pernah membuat hamba yang mau membela agama dengan apa saja yang hidupnya dalam sengsara. Alhamdulillah. Nyoe kana program blah nan geubeurah kana lampu sok. Ka pakat karena hana parkir. Hana parkir yang layak, yang cocok. Dan andai kata payah tapeugét perluasan masjid ka hana tateuho jak lé. Nyoe malam nyoe ijajah lé Belanda, hana bahaya. Tapi penjajahan yang sebenarnya adalah hilangnya kehidupan yang sebenarnya, yakni iman. Karena nyan geuyue peugah pertama, maka lôn ci peugah, alhamdulillah, ngon rahmat nikmat karunia Allah, malam nyoe tanyoe ka meureumpok di sinoe. Lebih kurang tanoh nyang na blah nan, luasnya, meunyoe hana salah lôn deungoe, ramé-ramé keluarga, dan kita yakin ureuëng nyan juga ureuëng beriman. Tetapi kadang-kadang kon han geuwakaf mandum keu masjid nyang mesti geubayarkan. Jeuet keu meuseudeukah mandum payah neupeubloe. Tetapi meunyoe ka pasti tanyoe untuk tabloe, nyang untuk kepentingan masjid, yang namanya orang beriman, orang Islam, pasti ada keinginan untuk masuk dalam kali tajam-tajam. Ithée baju taho, kadang ithée mete, ithée péng. Lebih kurang miliar. Nah, meunyoe 500 ribée simete. Bunoe na lôn tanyong bak ureuëng chik geutanyoe, bak abang-abang, teumasok bak Teungku Keuchik. Padum droe ureuëng gampông nyoe Bang Isi, geujaweueb. Nyoe keu gohlom na beurita ureuëng meuninggai kah? Meuribée. Jiwa dewasa 5000 droe. Meunyoe KK 1000 leubeh that. Nyang meunan? Han trok. Kan neupeugah ibu kama, nyoe trok mita péng, satu neumeumpang. Tajok péng 1 juta sapo. Sapo ngon kali ureuëng bunoe 5000. Peureulée yum tanoh 4 miliar. Ureuëng 5000. Tameuseudeukah, tameutanggong-tanggong jaweueb. Kon keu lôn. Kon keu gob, keu droe. Jadi ingat kon keu donya nyoe tok, meuninggai di siat treuk. Syarat maté kon sakét. Syarat maté kon stroke. Syarat maté kon ulak darah. Syarat maté kon tuha. Syarat maté udeb. Nyoe nyang na yue teunayoe nyoe, nyoe arwah bukon? Udeb mandum ka? Udeb. Lôn ayah lôn, almarhum ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Geuneuk preh seudeukah aneuk geumeubah darah geuinoe lam donya. Padum nyang pakat, neupuroh lôn sidroe. Meunyoe tapakat jok 1 juta sapo ngat bék deuh meuhai. 250.000 tajok keu ayah droe. 250.000 tajok keu mak, lagée tapeugah nyoe. Ka 500, neujok 250.000 keu mak tiup, keu mak tuan teuh. Óh lheueh nyan 250.000 keu yah tuan teuh, ngon paih 1 juta. Ék meuhai idroe neuh ma, neujok keu yah droe ngon mak droe 500.000. Idroe menutup kemungkinan geutanyoe hana that tham ureuëng laén hamba Allah di mana pun berada untuk berinfak. Tetapi begitulah cara untuk tanyoe secara agama. Meupaksa ya, ureuëng kriet sipayah paksa. Meunyoe ka ikhlas, ikhlas mandum, rumoh-rumoh tanyoe keu meuseujid. Kiban taneuk thée bak maté mumang keunan. Maka alhamdulillah, ini uroe Hulmudi karena lôn teubiet keunoe nyoe malam nyoe nyang keudelapan malam, hana lôn kalon-kalon dayah, hana lôn kalon-kalon aneuk miet nyang ka na amanah lé ureuëng chik di titipan bak lôn, ka 3 minggu leubeh, ka 8 uroe 8 malam. Meusti lôn riwang keudeh u dayah untuk lôn jak selesaikan seala kadar, karena nyan dalam tanggong jaweueb lôn masalah awak nyoe di dayah. Putra teuma masalah, masalah nyang ka lagée maklum biasa, karena na tanggongan di ateueh pribadi lôn dan juga di ateueh soe-soe nyang tem untuk lôn jak selesaikan perkara kebutuhan awak nyoe selama dalam 8 uroe nyoe. Berarti ka lôn peugah ka mutang ju ilée barang-barang teupat. Insya Allah Taala watée ka trok lôn woe wan treuk nyoe hana halangan sapeue, akan taselesaikan UBB item selesai. Biaya dapur umum dan lain sebagainya. Makanya, hai bunoe na cit na meureumpok ureuëng, abi bék neuwoe ilée. Malam-malam Jumat ataupun woe. Ha, si memang hana pat beutôi. Takot iklik awak nyoe idih nyang bertanggung jawab. Karena tika trip-trip 3 minggu sigoe ka payah lôn peutupat bun ngon awak nyan. Bék trip that mutang barang gob. Maka meunyoe ka selesai treuk nyoe, neupeuizin lôn untuk lôn balek keudeh u Jeunieb. Doa bak ureuëng droeneuh, semoga bék na halangan sapeue dalam perjalanan. Dan selanjutnya neumeudoa keu lôn mak bacut, neumeudoa keu lôn ayah, bunda, gurée-gurée babandum. Ilôn hana lôn lakée doa laén. Pajan-pajan droeneuh neumeudoa keu droeneuh, meunyoe na teuingat keu lôn, neumeudoa keu lôn siat. beugöt akai ku. Lôn laén bèk na meunoe. Ha, na meudoa beukaya bèk, yo kujeuet keu Karun. Na meudoa beuseuhat that-that bèk, kujeuet keu Fir'aun. Fir'aun karena hana sakét-sakét di, kan leubeh peugah droe Tuhan jih. Peureutôh thon Fir'aun bèk ilèe mutah jirit meupileue itan. Hana sakét, hana mumang-mumang, hana kolesterol-kolesterol, hana ék-ék gula jih. Peureutôh thon seuhat di that. Langsung diklaim droe Tuhan. Namrud, pakon jipeugah droe Tuhan? Karena hidup dengan ratusan tahun, tidak ada yang mengganggu kekuasaan, dudoe peugah droe Tuhan. Nyan PKI jameun. Komunis. Makhluk yang tak percaya adanya Tuhan. Maka tanyoe nyang paling penting tameudoa bak Allah. Keu masalah kaya gasien nyan memang pemberian Allah. Nyang geuyue meudoa lagèe Nabi meudoa lah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, neupeugöt akhlak lôn sebagaimana, ya Allah, Droeneuh ka neupeugöt, ka neupeubeuntuk anggota tuboh lôn. Nyan, doa nyan bèk tinggai-tinggai. Ya ulôn tuan muliakan, Teungku Raja Imum Syik, keumasjidan nyang mulia nyoe, dan segenap para remaja masjid dan para panitia pembangunan masjid nyang geutanyoe cintai nyoe, ya ulôn tuan hormati, bandum gurèe-gurèe ulôn tuan, para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, nyang ikut berhadir nibak malam nyoe ataupun hana ikut berhadir, tameudoa bak Allah semoga mandum gurèe-gurèe tanyoe dalam lindungan Allah, dalam rahmat Allah, dalam maunah Allah fid dunya wal akhirah. Geutanyoe nyang geutanyoe muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, serta tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, para panitia nyang peugöt acara nibak malam nyoe. Semoga panitia bak malam nyoe hana peureulèe lé tabubarkan. Dikarenakan bunoe ka tadeungoe nyang bahwa malam nyoe siat treuk ureueng nyoe akan kembali menggalang donasi, mengajak kita semua untuk ikut ambil andil, berikan harta terbaikmu dengan niat infak membantu agama Allah, membantu anak-anaknya Rasulullah, dan untuk membantu saudara-saudaranya Rasulullah, saudara Nabi, fuqara wal masakin ikhwani, kata Rasulullah. Kaum fakir miskin itu adalah saudaraku, sedangkan anak yatim adalah anakku, kata Rasulullah. Ainama takunul aitam fa inni abi. Di mana pun yatim itu berada, bertemu tidaknya dengan pribadi lôn, neupeugah lé Rasulullah, maka jihnyan adalah aneuk lôn. Lôn, lôn woe bak Allah, lôn titip aneuk lôn siat bak ureueng droeneuh. Neutulông jaga, neutulông hiroe, neutulông papah, neutulông bri lagèe neubri keu droeneuh, meunan neubri keu jih. Meunan amanah Rasulullah bak geutanyoe. Wasiatnya baginda Nabi Muhammad lagèe nyan. Kalau kita tidak mau, jangan nanti pada hari kiamat kita keinginan untuk bertemu dengan baginda Nabi Muhammad. Hana mungkin geutanyoe meureumpok. Di donya takhianat, masa uroe kiamat geutanyoe talakèe syafaat. Beumalèe ya Teungku bacut. Beumalèe ya. Maka lé panitia bunoe ka neupeugah, inoe neujak bak geutanyoe neujak hue celeng amal. Padub Abiya kamoe jok, lagèe haba tapeugah bunoe. Malam nyoe yatim aneuk gob. Malam singoh kadang ka yatim aneuk geutanyoe. Aneuk miet nyang ka yatim, ijih hana itujan pajan droe ka jeuet kan yatim. Nyoe keulawi nyoe barô iteupeue jih yatim. Ureueng nyang ka janda, tidak ada rencana, tidak ada dalam impiannya, dan tidak ada program sama sekali, dan tidak ada permintaan sama Allah untuk dijadikan sebagai orang janda, kecuali ureueng inong nyang lakoe gobnyan ka geumeukawen dua. Nyan geuyue peujanda droe geuh. Han trok pikeran. Ha, mangén peugah droe kiban bèk tayue keubah geutanyoe Abiya, ilôn hana usiap udép di madu. Madu ngon hana madu Teungku. Nyan kon bak geutanyoe. Keuheundak Allah. Beubanggalah droeneuh. Lakoe droeneuh le peurumoh. Meunyoe idéh i Arab kan, i Arab tajak u Arab. Rumoh. Berarti ureueng inong idéh i Arab minder geuh. Meunyoe lakoe geuhnyan, peurumoh geutôk geuhnyan sidroe. Rumoh peuet boh tingkat jih, apartemen. Peurumoh phôn tinggai tingkat sa, peurumoh dua tingkat dua, peurumoh lhèe tingkat lhèe, peurumoh peuet tingkat peuet. Meunyoe ureueng inong peuet boh peurumoh geuh, meunyoe ureueng agam peuet droe peurumoh geuh, nyan peurumoh phôn, ho nyang ijak ipeugah, "Itu suami gue." Gagah. Jadi droeneuh, hanya pulang bak droe jiboh, bèk nak bia-bia lom. Nyoe kon keputusan that. Artinya, nyang taneuk peugah, hana ureueng nyang hawa geuh jeuet keu janda. Teuma masalah yang terjadi dalam rumah tangga nyan kon salah ureueng laén, tetapi kita gagal memaknai misi dakwah Rasulullah dalam kehidupan. Hana ureueng nyang hawa droe keu yatim. Bang, nyoe watèe trok cèlèng siat treuk, sigohlom neutiek péng neutanyong ilèe. Neungieng ateueh cèlèng, neukalon ateueh péng, neubayang apa kejadian ke depan. Meunan cit adék-adék, remaja-remaja, mak-mak ulôn tuan. Nyoe kamoe ho taneuk mè péng santut, bukon péng sumbangan malam nyoe, kamoe ho. Karena panitia bunoe ka lheueh neupeugah, péng nyoe akan neubagi secara menyeluruh kepada yatim piatu ataupun aneuk yatim nyang na inoe di gampông Biring Puntong, antara laén aneuk miet nyang ban tasanton tanyoe. Peue ék meutamah lom aneuk yatim lam buleuen Maulud nyoe? Tanyoe ka na dubnoe. Adakah bak buleuen Maulid 'oh watèe tasanton na? Masa 1 bulan setengah ke depan ka trok buleuen Maulid, 12 Rabiul Awal. Peue meutamah lom aneuk yatim lam gampông tanyoe ataupun hana, tanyoe hana tateu'oh. Ajal tidak akan pernah memberitahu kapan datangnya. Yang jelas, lari daripada kematian itu mimpi yang tak akan pernah menjadi kenyataan. Allah ka lheueh neukheun, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hai manusia, jangan pernah kamu mencari-cari alasan untuk lari daripada kematian. Kenapa? Ke mana pun kamu lari, sejauh mana pun kamu berlari, di tempat kedatanganmu, di situ ada kematian yang telah menunggumu. Tanyoe taplueng bak maté. Maté nyan seutôt tanyoe. Mautun, ajal, nyan ciptaan Allah. Allah ka lheueh neupeugöt maté. Maté seutôt geutanyoe. Geutanyoe taseutôt raseuki, lé maté seutôt geutanyoe. Raseuki geutanyoe juga seutôt geutanyoe. Andai kata hana tateubiet saho, meunyoe memang raseuki geutanyoe, jih akan iseutôt geutanyoe. Mungken manyang Nabi ya, nyang ka tadeungoe geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe hana takeurija, hana tausaha, pane hareuta teuka di manyang? Nyan peurtanyaan nyan oke. Teutapi keunyataan bak malam nyoe, aneuk yatim nyang tapeudong tanyoe, mereka tidak mencari uang, mereka tidak bekerja, mereka masih anak kecil. Tanyoe lah nyang mita péng, teutapi bak péng nyang tanyoe jok seala kadar. Jangan lihat berapa banyak materinya, tapi lihatlah nilai pedulinya. Peduli tanyoe malam nyoe, nyang taneuk peugah, nyan péng nyan. Tanyoe hana deuh tangieng, peue nan meutuléh, meunyoe deuh takalon, maka nyang ban deuh teurimong amplop tanyoe, péng-péng geutanyoe, sajan geutanyoe tapeugah, tetapi itu adalah rezeki mereka. Rezeki ata geucipta lé Allah, geujok keupada hamba nyang ka trok watée neujok lé Allah, melalui dengan siapa saja nyang neukeuheundaki lé Allah. Nyang lôn keuneuk peugah keupada panitia, nyoe ka jeuet neujak, neutamong mandum, beutrok, dan droe nyang neuneuk jok mak, droe neubang, meunoe nyang lôn keuneuk peugah. Nyoe bak 12 Rabiul Awal, peue keu tabagi inoe masjid, sira tasambot malam keulahiran Rasulullah, aneuk yatim tanyoe ureuëng gampông tateubiet tajak beuzikir, tajak meuseulaweuet, menyambut kehadiran Nabi Muhammad, keulahiran baginda Nabi Muhammad, nyang lôn neuk peugah bang, nyan péng-péng droeneuh nyang teurimong buleuen Maulud nyoe soe-soe. Tidak mustahil péng droeneuh 5000 malam nyoe nyang teurimong aneuk droeneuh bak buleuen Maulud nyoe beuh. Droeneuh malam nyoe neujok céléng, neuniet keu aneuk yatim, aneuk yatim supo. Tameudoa bék. Tapi Allah Taala kalau berkehendak pasti terjadi. Hai adoe-adoe nyang muda-muda, adik-adik para remaja, itanyoe juga na adoe teuk. Kacok péng malam nyoe dub nyang reuncana neujok, silahkan, nyan hak droeneuh. Karena adak barangkaban tapeugah, droeneuh punya perasaan pribadi. Droeneuh nyang leubeh neutu'oh, padub nyang jatah peureulée neujok, neujok ngon hana neujok, nyan ata droeneuh. Harta droeneuh, droeneuh nyang cok keuputusan. Tetapi ingat, 5000 péng droeneuh malam nyoe neutiek lam celek. Lam 5000 nyan na jatah aneuëk droeneuh buleuen Mulod nyoe beuh. Meunyoe andai kata malam nyoe neutiek, malam singoh bang geutanyoe geujak cok lé Malik Maut, maka péng 5000 droeneuh jok kon keu aneuëk yatim gob, tapi keu aneuëk yatim droeneuh nyang ka neukeubah di rumoh sapat ngon mak. Padub reuncana neuneuk jok? Meunyoe tateupeue meuninggai geutanyoe malam lusa, tateupeue lé geutanyoe lam buleuen nyoe geutanyoe akan tawoe bak Allah. Peue atra nyang ka lheueh takeubah? Bak bank teuh takeubah péng. Padum ôn méuh na takeubah dalam hari. Malam nyoe tajak cok u rumoh, tajok bak panitia, katulông jok siat ata nyoe keu aneuëk lôn bak malam santunan. Meunan lah kira-kira. Kriet-kriet ngu. Nyoe ka kupeuyö droen bèk na ngieng teulô. Lôn seuring that lôn kalon ka na keujeuet kupeugah meunoe trang-trang. Rab tiep malam lôn meuurusan ngon aneuëk yatim nyang tajok santunan ramé-ramé. Neupakat lôn, lôn jak kadang-kadang teuh hana lôn teupeue ba. Lôn jak sagai. Pakon ma biya neujak sabe-sabe? Di atas kepala anak yatim, Allah ada menyembunyikan keampunan. Begitu kata Rasulullah. Beurangkasoe mantong nyang tem gusok ulée aneuk yatim dengan kasih sayang, mendoakan mereka dengan kebajikan. Peue atra ilée nyang peureulée tameudoa watée tagusok ulée aneuk yatim? Ya Allah, jangan Engkau jadikan dengan sebab yatim ini dia itu akan terhina, dan ya Allah, jadikan ini yatim sebagai pengganti bagi kedua orang tuanya. Nyan doa nyang geuyue meudoa bak geutanyoe nyang tagusok ulée awaknyan. Peue nyang teuntèe lôn neuk peugah? Lam kawan aneuk yatim nyang lôn jok-jok sawét nyoe, geupakat-pakat jak lôn, ilôn lôn jak mita. Karena Nabi neupeugah, ateueh ulée aneuk yatim na keampunan Allah, lam até ureuëng gasien na kasih sayang nyang neukeubah lé Allah. Allah menyembunyikan ridha dan kasih sayang dalam hati kaum fakir miskin. Tabeudôh tatamong, tajak jinguk-jinguk lam rumoh ureuëng nyan, tajak ngieng-ngieng kalon, karena nyan amanah. Bermacam-macam ayat Al-Quran Allah Ta'ala telah menjelaskan merdeka tidaknya kehidupan kita. Merdeka tidakkah kita menerima keputusan Allah? Orang yang merdeka, yang hakikat kemerdekaan ada pada diri kita masing-masing, kita tidak akan pernah merasa terjajah dengan keputusan Allah. Islam pembawa solusi. Islam agama yang Allah Ta'ala ridai. Islam adalah pondasi bagi manusia yang ingin selamat dunia wal akhirat. Islam adalah jawaban paling tepat bagi manusia yang sedang mencari jawaban bagaimana jalan keselamatan fid dunia wal akhirah. Meunan nyang ka meutuléh, meunan nyang ka na dalam aturan. Siapa yang mau menerima ini keputusan? Hanya orang-orang yang merdeka kehidupannya lah. Hanya orang-orang yang sudah pasti Allah Ta'ala merdekakan dia daripada api neraka. Orang itulah yang mau menerima dengan lapang dada. Tapi, meunyoe ét malam nyoe tanyoe mantong dijajah lé nafsu. Tapi, meunyoe ét malam nyoe tanyoe mantong dijajah lé syaitan. Tapi, meunyoe ét malam nyoe tanyoe mantong tarasa droe dijajah oleh kehidupan, maka sampai dengan detik-detik kematian pun, kita tidak akan pernah merasakan kemerdekaan yang ka lheueh geubri lé Allah Ta'ala. Syedara-syedara meutuwah, kepada panitia nyoe meunyoe neujak ka jeuet neujak. Berarti nyoe ka tateuduek padum tajok. Andai kata dit nyang na péng sajan na hana rhoh neupeuteubiet, neutamah ba. Hana mustahil nyang teurimong amplop bak buleuen Maulid, kadang-kadang aneuk geutanyoe. Kak, bèk neupeukriet droeneuh. Kadang péng droeneuh jok malam nyoe 5000. Oh nyang teurimong buleuen Maulud nyoe adalah aneuk droeneuh. Aneuk droeneuh meutui kadang malam singoh. Minggu ukeue kadang meutui. Makanya, Luqmanul Hakim memberi nasihat kepada anaknya, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata, li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan engkau memperlambatkan taubatmu kepada Allah. Anaknya bertanya, "Wahai ayah, kenapa engkau berkata demikian?" Luqmanul Hakim menjawab, "Li'annal mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuk meutuwah, na katukon lôn kupeugah kupeuingat droe keuh sabe. Meunyoe kayakin kah na kapeubuet dosa, pasti kita punya dosa kepada Allah. Jangan bermalas-malasan untuk bertobat. Meunyoe memang tanyoe na salah, tanyoe cit na salah setiap saat, maka bertobatlah kepada Allah. Pakon? Dikarenakan maté hana dipreh geutanyoe tatobat. Meunyoe maté ka trok, pasti kematian itu akan datang dengan sangat cepat. Hana treb teungku udeb lam donya nyoe. Kita hadir ke dunia hanya untuk hijrah sementara. Dan tak lama setelah ini, hanya sebentar sahaja, kita akan kembali hijrah menuju dalam alam selanjutnya, yaitu alam barzakh. Dan setelah itu bukan kita belum selesai, masih ada hijrah yang terakhir, yaitu hijrah kepada yaumil qiyamah ataupun kepada mahsyar, alam mahsyar. Udeb tanyoe cuman lhée boh langkah geubri lé Allah. Langkah pertama, dari rahim tabeuet langkah rhot geutanyoe lam donya. Nyoe keuh nyoe donya. Beurangkaho tajak, teutap donya. Saboh langkah nyang geubri lé Allah. Allah cuman memberi kesempatan hanya satu langkah kepadamu, wahai semua manusia yang ada di dunia. Ke mana pun kamu berjalan, perjalananmu cuman satu langkah. Tajak ban saboh nyan, tajak trok u luwa nanggroe, tajak geutanyoe abéh donya talingkeue, tetap hanya satu langkah yang sebenarnya. Langkah kedua, Allah neupeugah, "Wahai manusia, ingat, langkah kedua, khutuwah yang kedua, engkau tidak lagi berada di dunia." Ho tinggi Allah, kamu akan saya pindahkan kepada alam selanjutnya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kematian pasti akan menjumpaimu. Siapa yang telah hidup, maka yang ada di depan kita hanya kematian. Nyoe ka lahé, ka sép syarat geutanyoe untuk maté. Lahé u donya bukan menjemput kehidupan. Kita hadir ke dunia bukan untuk mencari kehidupan, tetapi sebenarnya kita sedang menunggu kapan datangnya kematian. Siapa pun akan dijemput oleh yang namanya kematian. Neupeugah lé Allah, langkah kedua kamu berada dalam alam barzakh. Tapi ingat, engkau juga tak lama di sana. Tetapi perkiraan gata akan lebih treb tinggai di alam barzakh dibandingkan dengan alam dunia. Langkah selanjutnya, kamu akan berada di dermaga yang sebenarnya. Itulah yang aku namai dengan Yaumul Qiyamah, Yaumul Fadha, Yaumul Qadha. Langkah keulhée, tateubiet lam kubu, tabeuet langkah saboh treuk, geutanyoe tadong dikeue mahkamah Allah. Maka siapa pun kita akan merasakan hal yang sama. Proses kehadiran manusia dalam dunia nyoe. Mi dan ayah hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Adik-adik banmandum nyang ka yatim-yatim, bék kecewa-kecewa lom. Lôn sabe lôn peugah, bék kapeugah-peugah droe keu adoe meutuwah ka yatim, bék weueh-weueh. Kon gata sidroe aneuk yatim, lôn nyan juga kon ureuëng nyang berbeda dengan ureuëng droeneuh. Saya adalah mantan daripada anak yatim. Thon 2000, ayah lôn neulakée izin bak kamoe untuk hijrah langkah kedua, yaitu menuju dalam alam barzakh. Leubeh awai meuninggai ayah lôn. Teungku-teungku yatim, bék kecewa-kecewa. Allah memberikan begini kepada kita, tentu saja dalam ilmu Allah ini yang terbaik. Bagaimana? Karena na kebajikan di likot nyang ka meuninggai nyoe. Ha, na ka jeuet geuyue meudoa, kana bak meudoa manyét, bak doa seumayang manyét. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taftinna ba'dahu. Ya Allah, jangan Engkau jadikan fitnah bagi kami dengan sebab kematian dia. Peue makna bék jeuet keu fitnah? Jangan jadikan alasan kehilangan orang tua, kehilangan suami, kehilangan istri, kehilangan bunda, kehilangan daripada ayah kita. Jangan jadikan itu sebagai fitnah yang akan menghancurkan kepribadian geutanyoe beriman. Artinya kita salah menafsirkan keputusan Allah. Bék ngon gara-gara meuninggai ayah, geutanyoe keucewa. Bék gara-gara meuninggai lakoe geutanyoe, óh watée dudoe watée boh-boh droe teuh keucewa. Itu namanya fitnah. Dalam doa seumayang manyét, nyan ka geupakat meudoa padahai jeunazah mantong di ateueh, berarti fitnah kematian itu besar. Di balik daripada kematian, ada sesuatu yang Allah Taala sembunyikan. Bagi geutanyoe peurumoh nyang ka hana lé lakoe, nyang ka meuninggai, meunyoe mantong na linto sajan teukadang mak, nyang keujeuet bék weueh-weueh aneuk. Tanyoe kadang-kadang jeuet keu peurumoh nyang durhaka kepada Allah. Meunyoe treb laju-laju sajan lakoe nyan, tanyoe akan durhaka. Geucok pulang lé Allah Taala. Alhamdulillah, durhaka geutanyoe hana jadeh na. Man geukeubah aneuk yatim sajan teuh, lé aneuk yatim juga bék keucewa. Nya, ngon sabab geutanyoe hana lé ayah, maka geutanyoe hilang satu tugas. Allah telah mencabut tugas berbakti kepada ayah. Óh watée ayah hana lé, berarti geutanyoe merdeka satu masalah. Walaupun bak sagoe nyang laén geutanyoe na gundah, hana lé ayah saja, hana ayah hana peue-peue aneuk. Ramé abang-abang tanyoe nyang geuteumike keu geutanyoe. Ramé syedara-syedara tanyoe. Nyoe pat na ayah-ayah tanyoe cit, mereka adalah pengganti daripada ayah-ayah geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Uroe nyoe, ureuëng laén geutitip aneuk keu bak geutanyoe. Hana mustahil, sebulan, 2 bulan, sehari, 2 hari, 1 minggu kemudian, Allah akan menitipkan anak kita sama orang lain. "Man la yarham la yurham," kata Rasulullah. Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tak akan pernah disayangi Allah. Bék tapeudaleh gob singoh, hana itiek ijak tiek-tiek boh aneuk yatim tanyoe. Bék tapeudaleh gob singoh, keuluwarga tanyoe udeb hana soe jaga. Tanyoe uroe nyoe han tatem jaga gob, maka Allah akan memberikan yang sama kepada kita yang telah menyia-nyiakan mereka. Dikarenakan Allah adil, di dunia akan Allah Taala samakan kehidupan yang sebenarnya. Tapi, meunyoe sosial udeb, meunyoe nyang diprogram lé panitia tanyoe, ék tapeujalan lé geutanyoe, tieb buleuen teungku até tasanton aneuk yatim. Percuma lah, tanyoe mah inoe dalam gampông 5.000 droe. 5.000 droe ureuëng nyang ka dewasa inoe di Bireuen Puntong. Leubeh kureueng nyoe tacok bak angka 5.000 aju. Sabab na ureuëng laén kadang nyang geukirém lé Allah. 1.000 sapo tameuseudeukah, sibuleuen tameuseudeukah 1.000. Taniet keu aneuk yatim ataupun aneuk mutui. Inoe di Bireuen Puntong na péng aneuk yatim sibuleuen 5 juta. Meuseudeukah 1.000 sapo. Soe tem jak peusapat that péng 1.000 lam gampông nyoe? Kan hana yum teungku péng 1.000 uroe nyoe bak geutanyoe. Bukti jih geutanyoe meunyoe rhot péng 10.000 han taseutôt lé. Meunyoe 1.000 meutinggai teutap. Kan hana geumeuseudeukah ladôm ureuëng. Hana trok ureuëng jak cok. Ureuëng gabuek geuh. Nyoe ci duek rapat siat treuk. Maka ketua pemuda dusun, remaja masjid, termasuk memakmurkan masjid adalah memakmurkan kehidupan aneuk yatim dan fakir miskin. Peue teuma alasan droe Nabi nyang neupeugah, kiban cara neujak ikat makmu seumeujid ngon sabab tapeumakmu udeb aneuk yatim. Di saat aneuk yatim ka tabantu, maka masjid geutanyoe akan ramé. Tamé aneuk miet sibuleuen sigoe dong seumeujid. Tameuseulaweuet bacut sapo, beuzikir bacut sapo, tapakat ureuëng gampông, maka masjid geutanyoe akan makmur dan gampông tanyoe akan barakah. Meunyoe andai kata tapeulikot, nyoe hana keunoe peugah lé cit teungku. Hai 1.000 talakée péng, ma aneuk manyak mirah pih na péng 1.000. Nyang tukang jak peusapat siat soe. Hana peue-peue teungku jeuet keu ureuëng gasien. Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim. Hana masalah keuluwarga geutanyoe udeb gasien papa dalam pandangan dunia. Kalau seandainya misi dakwah Rasulullah masih berjalan dalam kehidupan kita. Meukait teungku deungon keumeurdekaan nyang tanyoe peugah bunoe kon. Singoh beungoh hari keumeurdekaan telah diumumkan. Nyang geukheun ureuëng meurdehka pada nyang kubée buet, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Uroe kiamat nyang meurdehka adalah ureuëng nyang tamong dalam syeuruga. Nyang meurdehka inoe donya soe? "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Orang yang telah bisa menghadirkan rasa khusyuk dalam salat, geutanyoe taseumayang tingat sampai selesai seumayang, nyang bahwa tanyoe teungoh taseumah Allah, kitalah yang merdeka yang sebenarnya. Tetapi meunyoe dalam seumayang mantong nyoe-nyoe kon, tanyoe mantong tabayang meunoe, tabayang meudeh dalam seumayang. 24 jeuem geubri watée keu geutanyoe lé Allah, hanya beberapa menit kita bermunajat, melapor diri sendiri. Absen, Teungku, absen kehidupan. Sembahyang nyan, Teungku, jak peugét droe daftar hadir. Allah Taala geuhôi geutanyoe siuroe simalam limong watée. Wajéb lapor. Ho ka tajak, pat ka taduek, peue ka tapeubuet. Maka Allah. Wajjahtu wajhi, jiwa dan ragaku hanya bagi Allah yang telah menciptakan daku dan alam semesta. Nyan tajak lapor, Teungku, dalam doa iftitah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka lheueh tabaca doa nyan, lam seumayang sit tapeugah, "Inna salati wa nusuki," milik yang lain. Lôn, ya Allah, udeb maté milék Droeneuh. Pakon geuyue meungaku nyan? Karena geutanyoe watée péng, tameuduek-duek bak keudè, tapeugah haba dengan program usaha, kita ingin membicarakan masalah perkara bisnis, geutanyoe na program macam-macam. Malaikat mendengar apa yang kita bicarakan. Malaikat mencatat apa yang kita ucapkan. Malaikat akan mempertanyakan kepada Allah, dia sudah berada di mana. Nah, jadi bak watée Isya ka tabaca nyan lom. Allah Taala geupeugah bak malaikat, nyan kan ka deungoe. Ijih ipeugét program nyoe, ipeugét program jih, imita péng uroe-uroe malam, hana ipiôh-piôh, meu-éh hai reumpok. Na ka teuho ineuk mé péng, ineuk kubeubaih lampôh seumeujid. Ilôn teutap bak judul tho, Teungku, han bangai ku. Droe ka lalée, na mikir, peugah lé lôn nyan. Nyoe tajak duek geutanyoe, tajak glang tenda keupeue? Taneuk musyawarah. Malaikat ka dari bunoe, ka geugieng dari bunoe uroe. Peue geutanyoe ka tahu-hu tenda keunoe? Meuninggai hana goe ureueng. Biasa nyang teukeudi hai nyoe, malaikat geuteupeue keu haba tanyoe peugah. Biasa teuglang-glang tenda lagée nyoe kana ureueng meuninggai. Putra na acara. Program peue nyoe? Hana iteubiet buet geutanyoe daripada aturan Al-Quran. Allah telah membicarakan dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Sebanyak apapun kehadiranmu pada satu tempat, tajak geutanyoe keunoe meuribée, 5000 droe ureueng nyang na di Bireuen Puntông. Tapeugét rapat gampông sigoe, bandum hadir. Aneuk-aneuk miet tamé, tamé. Ribuan manusia hadir memenuhi meunasah. Ribuan manusia hadir untuk memenuhi aula. Na göt até ureueng geuteubiet mandum. Tergantung tateubiet peubuet, meunyo jak cok BLT na göt. Jak cok PKH. Jak cok breueh raseuki. Allah malam nyoe geuboh yum geutanyoe. Nyoe ngon ka taikot beuet göt. Di Nabi pih ka lheueh neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Kalau kamu kepingin cepat sampai ke syurga, jangan pisahkan dirimu daripada ilmu agama. Riak beuet. Pajan-pajan na watée tabeudôh tajak. Oh, hai tiep malém ka keuh tajak beuet tu. Han tarumpok jak beuet tiep malam, tadeungoe mantong melalui program-program ureueng seumeubeuet. Hai cit tanyoe han tarumpok, han tarumpok jak deungoe karena hana alasan yang memang keuuzoran nyang na bak geutanyoe beutôi-beutôi uzor, han tarumpok deungoe. Bék kecewa, mantong na jalan nyang keupeuet. Teuh, muhibban. Jadikanlah dirimu itu orang yang cinta terhadap tiga golongan ini. Nyan tanyoe mantong rôh dalam kawan ureueng nyang na akui lé Nabi Muhammad sebagai umat yang sebenarnya. Illa man amara bisadaqah. Barô göt geutanyoe tameuduek-duek. Malam nyoe tanyoe tapeugah haba. Malam nyoe tanyoe na tapeugah program. Na göt program geutanyoe. Program geutanyoe göt, kon geutanyoe nyang peugah göt. Keuputusan göt nyang hana göt bak Allah. Illa man amara bisadaqah. Perkumpulan yang baik, yang dalam perkumpulan itu ada orang yang membicarakan, ada orang yang mengajak, kata Allah. Di antara kita ada yang berdiri di depan. Bunoe panitia nyang deuh, geumat miet nyoe cit. Amara bisadaqah. Ureueng nyan mengajak kita untuk berinfak. Nyan göt tu. Nyan jeuet peugah tiep malam, illa man amara bisadaqah. Perkumpulan nyang göt, na ureueng beudôh lam kawan untuk pakat ureueng laén. Buka dompet, tiek-tiek seudeukah ubé-bé na kuasa. Nyan teungku, kon program Salah. Bèk neupike lé droeneuh, watèe ka tapakat droeneuh untuk meuseudeukah. Nyan kan untuk pribadi ureueng pakat. Péng nyang neupeusapat nyan kon keu lôn. Na ureueng kheun, gadôh peugah-peugah seudeukah sidroe seuntôk. Nyan ureueng nyang kheun gadôh peugah seudeukah sidroe seuntôk. Bang, neuseutôp keudeh tutoe nyan. Teusét lidah singoh watèe maté han seulamat iman. Iuet lidah droeneuh lé keuhidupan neuh. Cabut kalimat itu, bertaubatlah kepada Allah. Kalau kita menantang orang yang mengajak untuk infak membela agama, kita telah menentang agama Allah. Kita telah berani menantang perintah Allah. Geutanyoe ka beuhe, tajak khok dada. Peue urusan kah ka mita-mita seudeukah? Jaweueb, Allah yue kah ho. Ya, ya, Bu. Nyang tanyoe bèk ipeukabeh lé ureueng, bèk ikheun lé ureueng ka taib. Nyang tanyoe peubuet kon peurintah jih. Hana urusan tanyoe ngon ureueng nyan. Dengarkanlah orang yang mengajakmu pada kebenaran. Jauhi secara baik-baik. Kalau kamu tidak yakin orang yang mengajakkan kamu, yang mengajak dirimu itu akan diajak kamu dalam kebaikan. Kalau kamu ada keraguan, dia akan menjerumuskanmu dalam kejahatan. Maka berhati-hatilah, tetapi jangan lawan secara kasar. Hana geupeurunoe tanyoe meunan dalam agama. Peulan, pasti. Jép-jép lé, bèk latah. Nyang pertama, pakat ureueng meuseudeukah, göt dalam ileumèe Allah. Nyang keudua, au ma'rufin, pakat ureueng untuk beribadat. Pakat ureueng untuk peubuet nyang ma'ruf. Nyang keulhèe, islahin bainan nas, mendamaikan orang yang sedang bertikai. Tatem peubuet lillah imanan wahtisaban. Kita mengamalkan Al-Quran perintah Allah. "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah." Siapa yang mau berbuat demikian karena mengharap ridha Allah semata-mata, Allah memberi komentar dalam Al-Quran, "Fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Tunggu sebentar, wahai manusia. Tunggulah prosesmu, pasti akan Aku beri jawaban. Ajran 'azima. Pada hari kiamat akan Aku berikan balasanmu yang terbaik, adalah engkau akan Aku Padum boh ulèe ka uroe nyoe ka neupanggong ngon haba salah tanyoe. Teumasok lôn. Padum droe ureueng na tau. Na kubaca status lé soe tuléh, kalau seandainya ada perlombaan mengupat pada 17 Agustus besok, lôn akan kudaftar ureueng gampông lôn mandum sebagai peserta. Berita, tulisan-tulisan Jawa, tapi tabaca biet-biet. Meunyo teukeudi cupo ipeugöt perlombaan mengupat, droeneuh ente ikot? Pasti ureueng droeneuh meunang. Pasti. Insya Allah, ngon bantuan Allah meunang. Juara sa. Hana perlombaannya. Man Allah memberi jawaban. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hana payah tabeujôh tali. Èt nan mantong èt ayat pertama nyan, kita sudah punya jawaban. Kenapa Allah melakukan demikian? Pakon Allah meunan cerita. Hana hak teumanyong, kecuali untuk keuileumèan jeuet teumanyong, tapi protes hana geuidin di Allah. Nyang keuneuk peugah, soe teuma nyang teurimong Quran nyan? Nyang patéh Al-Quran tiada kebohongan. Nyan lôn peugah tanyoe kan, nyoe na lantaran tanyoe kan, nyoe mata biya peugah. Keunoe ka trok neujak ubé raya su. Meragukan lôn silahkan. Lôn juga manusia biasa. Pantas. Karena lôn hana bisa lôn nampakkan. Dan tidak akan pernah ada kekuatan. Man ék neupatéh lé ureueng droeneuh. Lôn malam nyoe neulantik lé ureueng droeneuh sebagai penceramah ataupun sebagai mubalek. Tugas saya menyampaikan. Diterima tidak yang saya sampaikan? Bak lôn nyoe. Tergantung droeneuh patéh ngon han, lôn malam nyoe pakriban. Sifat kita, tugas kita menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Yang menerima orang yang mendengar. Yang perlu dipertanyakan, orang yang mendengar mau tidak mendengarkan. Beda teungku mendengar dengan mendengarkan. Meunyoe ka takheun mendengarkan, berarti akan mengamalkan. Tanyoe mandum adalah mubalek. Lakoe nyan adalah mubalek bagi peurumoh dan aneuk. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Perintah Allah, wahai suami, sampaikan kepada anak dan istrimu, jangan mereka bermain-main dengan neraka. Jaga mereka, jangan sampai terjebak dengan api neraka. Bagaimana kita menjaga mereka? Allah memberi solusi. Karena Allah nyang peugét geunaréh, Allah juga yang akan meluruskan garis udeb geutanyoe. Mandum dari Allah. Meunyoe peureulée bék meurusan ngon neuraka, jangan lakukan dosa. Kiban cara geutanyoe beu-ék tapeujiôh droe ngon dosa? Karena syaitan tidak pernah diam seribu bahasa. Syaitan akan terus-menerus mengajak, mempengaruhi, menjajah iman dan Islam nyang geutanyoe miliki. Meunyoe hana sép keukuatan, hana sép bala teuntara geutanyoe terdidik, pasti akan ada anggota teuntara geutanyoe nyang lengah. Hati adalah pemilik perintah. Tangan, mulut, mata dan telinga adalah tentara yang bekerja di atas perintah hati. Kiban dikeureuja lé anggota nyan? Ék dipeubuet, ék talo buahan. Allah memberi solusi. Aqimis shalah, dirikan salat. Kalau kamu ingin selamat, awal mula tanamkan rasa cinta terhadap sembahyang lima watée. Peurunoe aneuk beuitem seumayang. Peurunoe keuluwarga beuitem seumayang. Walaupun terpaksa. Karena Allah Ta'ala geukheun dalam Al-Quran, "Aqimis shalah." Dirikan salat. Jangan kau tunggu kapan ikhlas. Tugas geutanyoe seumayang. Ma hana khusyuk bagi, hana khusyuk geutan ni. Man ék jeuet seumayang hana khusyuk, dang-dang khusyuk seumayang ju ilée. Karena perintah Allah, "Aqimis shalah." Jaga seumayang, lakukan salat lima waktu. Wa atiz zakah, bayar zakatmu kalau sudah sampai nisab dan waktu. Lam Quran Allah Ta'ala kheun, "Wa anfiqu," berinfaklah, kajok beu ôk, ata lôn jok nyan bak kah, bék kapeukriet droe keu geubeuh lé Allah. Jangan pernah menunggu kapan ikhlasnya. Allah ka geubri perintah. Tacok péng teungku lam dompet geutanyoe, tatiek lam céléng, hana ikhlas nibak tatiek, ék geubri pahala lé Allah, geubri pahala beuh, kita telah menjalankan perintah pertama. Ikhlas, geubri pahala saboh treuk. Geulipat ganda watée ikhlas, tapi watée trok céléng, tacok aju péng hana tangieng-ngieng, le ngon dit tajok. Tajok aju le sigoe tapeusak ho. Adoe ka lakée that-that kacok dompet-dompet ju keudeh kah. Óh lheueh nyan lé tajok nyan lhée malam dah na teungeut rab-rab sidroe teuh. Na pahala? Na. Pat pahala? Kita telah melepaskan musuh Allah. Harta dunia mengajak kita untuk berbuat dosa. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Terjadi kejahatan dalam dunia, alasan utamanya karena kamu cinta dunia. Islam senantiasa tak berguna. Sia-sia Islam nyang na bak geutanyoe. Neupeugah lé Ibnu Athaillah dalam kitabnya yang mulia, "Ya ibna Adam, hai manusia cucoe Adam, lôn peuingat gata sira lôn peuingat droe lôn. La yazalu dinuka ma'aka muza'aman." Jangan pernah kamu berharap Islam akan tentram bersamamu. Madama fi qalbika hubbid dunya muta'alliqan. Kalau seandainya hatimu masih mencintai dunia dan engkau sangat merasa kehilangan kalau dunia itu menghilang daripada kehidupanmu. Meunyoe geutanyoe susah teuh watée gadôh donya, tapeugah ka hék tamita, ka hék pulan, ka hék pulet, ka meunoe ka meudéh, seulama geutanyoe mantong tameuabéh deungon keupeuntengan duniawi, sampai dengan saat itu Islam tak nyaman bersamamu. Tapakat nyang murah, tapeugah bak ureuëng hai, peue buleuen nyoe tanyong murah keudeh. Padub ilée ongkoh umrah ka lawét nyoe, padum tiket, geujaweueb lé ureuëng, hai meunurot peusawat. Meunyoe peusawat ipo ék jeureujok, 350 ribèe. Ék jeureujok ipo. Ataupun ék cok batée geuleungku, nyan hana payah ék peusawat, ngon jalu. Man ék cok batée geuleungku tajak, hai trok keunan jijik itu ben, oh ju. Nyan hana meuhai-meuhai dah nguk. Tapi meunyoe trok u Madinah, trok u Mekah, Murah. Ha, murah. Na ureuëng peugah, na 26 juta, na nyang 28 juta, na 36 juta. Pakon beda? Hai, karena beda teumpat kadang. Beda nyoe, beda jih. Ilôn kon nyan nyang kulôn keuneuk peugah. Tanyoe hawa teuh tapeugah rindu kepada Rasulullah. Watée tadeungoe ureuëng peugah-peugah geuwoe haji, itanyoe tatanyong pajan, "Ya Allah, lôn trok lôn jak haji." Óh lheueh nyan tadeungoe ureuëng jak umrah, "Idroe kuyang paih na kujak aju keudeh." Padum ilée tiket? Ikheun lé ureuëng, "Pane na meuhai po, pane na meuhai bang?" 26 juta, nyan ka trok geutanyoe Madinah, ka lheueh tajak ngieng Rasulullah. Walaupun hana deuh takalon Rasulullah langsung, tapi geutanyoe sudah bisa melihat makamnya Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Nabi Allah. Assalamualaika ya Habiballah. Assalamualaika ya Habiballah. Nyang lé ureuëng bak geutanyoe, neujak teuma padub man tiket? 26 juta. Oh, ku dua boh kubeue, ha? Na meutaeun akai teuh. Bak sayang teuh keu kubeue, hana jadeh teuh saweue Nabi. Meuhai kubeue ngon Rasulullah bak geutanyoe. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata. Bék tapeugah-peugah droe umat lôn, neupeugah lé Nabi. Malée lôn. Meunyoe andai kata na nyang leubeh meuhai bak gata tabandingkan deungon ata nyang galak lôn. Meunyoe gata leubeh tasayang keu nyang laén daripada lôn, hana iman gata. Meunyoe teukeudi malam nyoe agama mantong, Al-Quran mantong, hadis mantong, aneuëk yatim tanyoe boleh tapeudeuh. Aneuëk nyan aneuëk Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah bak Saidina Umar, "Kalau kamu ingin menjadikan dirimu orang yang sempurna dalam iman, wahai Umar, cintailah yang aku cinta, bencilah yang aku benci, jagalah yang aku jaga, lakukan yang telah aku perintahkan kepadamu, tinggalkan apa yang telah aku tinggalkan, yang telah engkau lihat selama ini." Itu adalah tanda-tanda kesempurnaan iman. Tanyoe na lagée nyan ka akai teuh. Masjid, rumoh Allah. Tapeulagak masjid, peurintah agama, peurintah Allah, peurintah Rasulullah. Meuhai teuma péng 1 juta. Teukeudi meunyoe Rasulullah jeuet keu panitia, ka jeuet peukriet droe teuh. Han, beuhana teungku tajak mita. Malam nyoe nan tanyoe phon tayue tuléh. Neutuléh lôn sidroe. Lôn limong kui rumoh. Lôn akan lôn useuha 5 juta nyan lôn mita. Han ék lôn jok sibuleuen. Sithon lôn meutanggong. Sibuleuen kujok 200 ribée. Selesai cit masalah, meunan cit masalah aneuk yatim dan lain sebagainya. Maka untuk kita lepas daripada kejahatan, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Lakukan salat lima waktu, maka akan terjaga kamu daripada api neraka. Ngon gara-gara taseumayang jiôh geutanyoe ngon buet iblih, jiôh geutanyoe deungon keujahatan. Ureuëng-ureuëng nyang han tem seumayang, pakon han tem seumayang? Karena ka ireumpok lé iblih. Kiban cara tanyoe ireumpok lé iblih? Pat tanda tanyoe nyoe ka iteumé lé iblih? Pat tanda aneuëk tanyoe ka icok lé iblih? Aneuëk-aneuëk tanyoe, tanyoe cucoe Nabi Adam, tetapi yang berjalan dalam kehidupan geutanyoe adalah perintah syaitan. Tapeugah droe cucoe Nabi Adam, tanyoe aneuëk Siti Hawa, cucoe Nabi Adam. Lam darah tanyoe na darah Nabi Adam, lam darah tanyoe na darah Siti Hawa. Nabi Adam Allah Taala ciptakan dari syurga. Nabi Adam telah kembali pulang ke syurga. Kita akan mengikuti jejak nenek moyang kita. Kita ini cucunya Adam, tempatnya kita bukan di dunia. Kita sebenarnya makhluk syurga. Tanyoe manusia nyoe adalah makhluk yang Allah Taala janjikan syurga. Bék neupeubangai-bangai droe na teungku lam donya nyoe. Donya nyoe bangai pura-pura. Siapa yang mau menghabiskan masanya di dunia? Hanya mereka yang tak percaya ada janji Allah bersama dirinya. Nyang patéh Quran soe, nyang peugah Quran nyoe beutôi soe, ureuëng nyang takwa. Ureuëng takwa nyan soe, kon peugah ngon babah takwa nyan bu. Makna takwa takut kepada Allah, artinya mau menjalankan segala kemampuan akan kita kerahkan demi untuk menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Meunyoe nyan peurintah Allah, adak hana mampu tausaha. Meunyoe nyan ka geupeurintah lé Allah untuk yue ubah, adak hawa lé geutanyoe akan tailah daya, bék rôh geutanyoe bak buet nyang geularang lé Allah. Siapa yang mau melakukan demikian? Hanya orang yang takut kepada Allah. Siapa yang takut kepada Allah? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang tem yö keu Allah ubé buet adalah ureuëng nyang geupeutrok iéleumé agama lé Allah. Meunyoe tanyoe taneuk peugah iéleumé, meunyoe ureuëng Aceh mandum iéleumé. Mandum tanyoe na iéleumé agama, tetapi bermanfaat tidak iéleumé nyang na bak geutanyoe? Artinya, iéleumé nyang ka na bak geutanyoe nyan berfungsi tidak? Ilôn na kuabeuet, tapi han ék kupeubuet abia lagée nyang ka kubeuet nyan. Pakon? Rasulullah memberi jawaban. Tanyoe hana mampu tajaweueb. Meunyoe tajaweueb deungon karangan tanyoe salah, Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Ilmu itu pemberian Allah, rahmat Allah nyang geujok kepada ureuëng-ureuëng nyang geusayang lé Allah. Pat tanda teuma ureuëng ka geujok iéleumé agama lé Allah, sehingga teuhah dada bak geuteurimong Islam. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam," dalam Al-Quran, "fahuwa ala nurin min rabbih." Nabi memberi jawaban, tanda alamat geutanyoe ka berfungsi iéleumé, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Yang terjadi setelah kita paham ilmu, kalau Allah telah membukakan pintu hati kita untuk Islam, yang terjadi dalam kehidupan kita sekarang, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Kehadiran kita di dunia bukan untuk mempersiapkan hari ketenangan di dunia, tetapi siang dan malam kita berusaha mempersiapkan diri untuk hari kematian. Na rôh tanyoe lam kawan. Nyoe rumoh tanyoe teungoh tapeulaku. Keubutuhan dunia itu teungoh tapeuna. Keubutuhan lam kubu tanyoe paki. Lam kuburan teukadeuk hai Pak Putra. Nyoe thon-thon hijrah. Meusigoe kali nyoe thon hijrah, menyambut 1 Muharram, tahun baru Islam, hari kemerdekaan juga hampir bersamaan. Nyoe dubnoe keukuatan rahmat geujok lé Allah, hana tateungoh nikmati, ka salah. Dubnoe treb ka tamudeb lam donya nyoe, karab maté tari karab tawoe bak Allah. Gohlom meusapeue pih aturan Allah dalam Islam nyang sempurna talakukan lé geutanyoe. Pakon han ék tapeubuet? Pakon geutanyoe nyoe-nyoe kon ngon Islam? Karena geutanyoe mantong bersekutu dengan syaitan. Kiban ilée nyang geukheun, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Allah geularang. Perintah Allah, "Udkhuluha fis silmi kaffah." Sempurnakan Islammu. Kalau kamu beriman, sempurnakan Islammu. Tatanyong balek, kiban cara ya Allah nak sempurna Islam lôn? Allah menjawab, "Putuskan hubunganmu dengan syaitan." Malam nyoe takoh hubungan ngon Iblih, lam detik nyoe Islam bak geutanyoe sempurna. Kenapa Islam bak geutanyoe han tem sempurna? Uroe nyoe göt, singoh ka laén lom. Uroe nyoe na reuncana, tapeubuet pih gohlom na guna. Meunan-meunan keu sabe-sabe. Ka tuha teuh, gohlom ék tajalankan. Dalam kitab juga menjawab. Dalam kitab Hilyatul Auliya menjawab, iblis akan menghancurkan anak Adam di dunia supaya tidak sampai ke syurga. Iblis akan memutarbalikkan fakta janji Allah yang sebenarnya, dia ubah menjadi janji yang sia-sia. Ditanamkan lé Iblih dalam jiwa geutanyoe, kita ingin hidup aman di dunia dan kita sangat benci kalau ada orang membicarakan tentang kematian, padahal itu kepastian dari Tuhan yang sebenarnya. Kiban cara dilie ata nyan lé Iblih bak geutanyoe? Icok geutanyoe, icok aneuk teuh, ipeungaruh dengan segala macam cara, sehingga geutanyoe bék tajak mita ileumèe agama. Ipeuragu geutanyoe. Ipeugah bak aneuk, nyoe awak droe nyang meukupiah-meukupiah nyoe aneuk pesantren. Nya, bék kaplueng dalam dayah, adak maté bahu maté keu inan lam dayah. Saho bék kajak. Meunyoe droe keu nyoe aneuk ma, meunyoe droe keu nyoe aneuk yah, meunyoe beutôi awak droe ka peugah droe tucoe Nabi Adam, peutheun nyang ka geupiléh lé Allah. Susah lé lôn biya lam dayah, hai kuduek lôn lam dayah. Meunyoe sabe-sabe lam dayah ilôn hai kupike. Hanjeuet woe-woe gampông. Nya, meunyoe ka kawoe rumoh neuk meujén teuk. Susah mak, susah yah. Leubeh gét susah mak, leubeh gét susah tanyoe. Asai seunang mak, seunang yah. Meunyoe tanyong lé ureueng bak awak ka, nyoe awak droe keu mantong manyak-manyak keuh. Nyang tanyong lé ureuëng, "Peubuet ho kajak kah?" "Keuneuk beuet." "Keupeue kah kajak beuet?" Nyan bék kapeugah ngon malém gohlom tée. Ilong hawa ku beulagée Abu Pulan. Insya Allah meunyo biet-biet na. Tapi jawaban yang paling mengenai, cita-cita boleh, tapi jawaban yang sebenarnya dum ukuran umu droe keuh, nyang tanyong lé ureuëng, "Peubuet kah kajak u dayah?" Hana meuho jak ai kah. Ya kajak u Pulan nyan ai keuh lé ngon, bék kajak. Nyang tanyong pakon han kajak? Lôn na ma, lôn na ayah. Hai, ikah ho keuneuk jak kajak aju, lôn keuneuk jak u dayah. Ma han kajak sajan lôn? Han, pakon? Nyang peulahé lôn kon ma kah. Namphong. Baik teubangai-bangai, teubangai-bangai. Ngi, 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 ngi kah. Hana payah ka beutôi that abu, ka abu keu kawai bangai. Tapi nyoe ka keuneuk cara ngon abu tanyoe ka geujak intat tanyoe lam dayah. Jak beuet ju ilée, moho keudroe teungoh. Nyang tanyong lé ureuëng peubuet kah kajak u dayah, keuneuk peuseunang mak ku. Keuneuk peuseunang ayah ku. Kiban cara ka peuseunang? Meunyo lôn kuwoe u gampông, meunyo lôn na i rumoh, susah keu mak lôn, susah keu ayah lôn. Pakon susah? Hom tanyong pakon. Duek jih na i dayah. Hai taék beuet, ék-ék ju ilée. Teungeut peugi, adak teungeut pih. Kuwoe u gampông jeuet, bék. Pakon bék woe u gampông? Susah ma teuh, susah ayah. Pakon susah ayah, susah ma, susah ayah? Ka duek tapakaru adoe teuh. Aka pok céléng ngon tawoe keu macam tu. Soe nyang han susah? Ka duek jih na i dayah, bah meuklé éh pilih siat. Dang-dang gagah. Ha, ilong ka ilong nyang teuka diga aju bui ilong han pike biar kukli kah kli ju beuraya mi han thim i deungoe su lé ureuëng ka pakai mi. Ngai itu kuah kah ka kli pakon mah. Tanyoe jeuet ka agam beumeuri bék hi bencong. Mai teungoh taho udeb. Tanyoe beuna misi dalam udeb teuh. Meunyo hana han jeulaih. Peubuet droeneuh beuet, lôn keuneuk peuseulamat mak ngon yah daripada apui nuraka. Man ék seulamat, insya Allah seulamat. Pakon seulamat? Karena droeneuh mak ngon yah ka neukeubah awak nyoe dalam dayah. Gurée-gurée awak nyoe i dayah akan geuusaha sekuat tenaga memperkenalkan agama pada mereka. Tugaih droeneuh mak beuet, até neujak u dayah bék na saweue jih, jih bak meunan keudeh. Bék na saweue aneuk, na saweue gurée aneuk neuh, mantong udeb bukan meuninggai. Sabab meunyo meuninggai gurée aneuk na awak nyoe syahid i. Oh, pane syahid caheueng. Pane syahid. Mai seumayang hai nyoe. Ngon gurée aneuk neuh peugah haba bék na meureumpok ngon jih. Sabab nyang deungoe haba jih sabe salah. Aneuk miet jih peugah nyang seunang droe, nyang jeuet keu susah tang maté hai maku. Bak teungku nyan, bak gurée nyan. Neupeujok aneuk droe ban saboh. Sira neujak nak jok jih u dayah neumé parang-parang lumbeng-lumbeng pusu-pusu sigoe. Nyoe teungku meunyo iplueng neutôb. Meunyo ka keunong neupeugah hampok mé rumoh sakét bék hék droeneuh. Neumé ranté-ranté meudua krek ngon geuikat inan. Awak kah ureuëng pukul beuet. Hai, awak droe keu ureuëng bukon? Ureuëng. Kan burung kah? Ha, bék ka peugah-peugah droe keu burung. Bak blah di blah noe pageue nyoe, nyoe burung tu. Oh, burung tu. Eh, kamoe hana jeulaih udeb moe. Kamoe na teumak beuet. Jak beuet majlis taklim. Kan teuntra ai kamoe, ureuëng keuneuk pensiun. Meunyo anggota Danramil, hana ibi lé aneuk udeb, udeb jôh. Aneuk hai bilé bak korong timbak ngon. Hampah lé kamoe. Nyoe awak droe keu ureuëng bela agama. Di saat geutanyoe cinta kepada agama sepenuhnya, maka kejahatan akan muncul di permukaan dunia. Tontonan demi tontonan hari ini sedang kita tonton bersama. Nyoe hai meuta-baca pilih berita bak HP. HP paket-paket dengan berita bangai. Hai berita dunia. Atas nama dunia nyang kon nilai akhirat mandum bangai. Tapi galak dulu. Kenapa bisa terjadi demikian? Karena dunia. Merdekakah negara kita sekarang? Sudah benarkah kita merdeka? Belum. Masih ada penjajahan dalam kehidupan. Soe nyang jajah? Hakikat musuh kita adalah iblis, syaitan, nafsu, dunia, dan bahkan kita sendiri telah berkorban hanya untuk mengorbankan diri untuk menghancurkan Islam. Piôh keu syedara meutuwah. Nyoe ka itamong thon barô Islam. Ubah taktik politik cara udeb. Tanyoe dalam udeb nyoe teungku beuna politik. Aceh dalam sejarah, Indonesia juga na dalam sejarah. Sebelum Lagée nyoe keujadian sebelum Indonesia punya nama republiknya. Sebelum Indonesia lagée nyoe macam nyang takalon lé geutanyoe uroe nyoe. Nek tanyoe ureuëng Aceh geumuprang syedara meutuwah. Sejarah itu masih tercatat dengan tinta darah para syuhada. 350 thon ureuëng Aceh geumuprang geulawan penjajahan Belanda, geulawan Jepang. Apa alasan nek geutanyoe uroe malam geuilah daya geupeugét peperangan, padahal mereka dalam kelaparan, padahal mereka serba kekurangan, senjata di tangan hanya ala kadar nyang neumiliki. Kaphé jak keunoe, imé budé, nek geutanyoe parang geuban. Parang geuman bu. Na reman ureuëng Aceh, ala kadar na. Na batat ureuëng Aceh, batat. Na beuhe ureuëng Aceh, beuhe. Na tungang ureuëng Aceh, brat. Dubna na tungang ureuëng Aceh, mato tang ngon parang geupreh. Nek tanyoe jameun mato tang, parang geuman, ka cijak, nyang itimak pat geudong. Na ci payah ya. Geudong ramé-ramé ngon pusu. Iga mato tang iba, nyang itimak kan gadoh tuleueng geuh. Ku kuburan hana empat, tapi geupeusahoe. Ka cijak kutak kan. 300 thon nunggu geupeugah bangai nek nyoe. Tanyoe peugah bangai. Tapi ureuëng nyan jarang. Nan tukang jai gumprang sabe-sabe. Kan geujak peuseulamat nanggroe, geupeuseulamat agama. Karena tujuan peuseulamat agama, seulamatlah nanggroe geuh. Karena ad-dinu asasun. Tanyoe nyoe hana tateupeue lé. Tapi keu tanyoe ka bereh, tanyoe ka taboh agama gadoh nanggroe teuh. Lagée nyoe pangpo tanyoe uroe nyoe raya-raya, karena taboh iman, taboh takwa. Untuk peumaju nanggroe, kon gara-gara geutanyoe maju nanggroe. Ata droe geuh Allah. Nyoe ka hayeue that, duek rapat peumaju gampông, seumayang that. Nyai kèe hai kupajoh. Hana rumoh lom nyan. Peue na peungon kamoe lé, ka lagèe kamoe ureueng bangai nyoe tamah-tamah bangai lé droeneuh. Hai na peutroe na lé ngon droeneuh. Neujok droeneuh ju keudeh. Nyoe bak duek program, nyoe pulan, nyoe pulen, bimtek keunoe, bimtek keudeh. Awak watèe woe. Nyang ka tuan kheun biya, hana sasoe pih. Hana kupeugah keu ureueng lah. Ilôn kupeugah bimtek. Bak lôn mantong neuikot bimtek. Nyoe teungoh kubimtek, droe kubon jôh-jôh that. Artinya bimbingan tenaga kerja. Takeureuja geutanyoe kon keu manusia. Kita bekerja kepada manusia. Kalau ada cerita hablum minallah wa hablum minannas. Tapi meunyo hana bèk. Maka program göt nanggroe, pakon hana makmu-makmu nanggroe geutanyoe. 77 thôn ka merdeka, 77 thôn kutrép, ha? Trép. Pakon hana makmu-makmu? Tanyoe hawa teuh. Watèe tadeungoe beurita, nyoe Aceh ngat tapeugöt lagèe Brunei Darussalam. Hayeue Teungku Brunei Darussalam. Tapi én uroe nyoe meulagèe, bèk ilèe tapeugah Brunei Darussalam, meulagèe Brunei lom. Hai meunoe, hawa teuh pian payah jak u Brunei. Hawa teuh keu kulét keu beuet payah jak u Brunei. Ini lam sang keu lam na ureueng tu'oh beurot. Ya kan? Peue tapeugah nyoe, tapeugah jih ju utan. Nanggroe geutanyoe seubeutôi jih ka lheueh peureunah göt. Soe tukang reuloh? Geutanyoe. Pakon tareuloh bu geutanyoe? Göt nanggroe ngon hana göt tergantung manusianya. Nanggroe hana salah hai Teungku. Nyang salah tanyoe. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Hancurnya peradaban yang sebenarnya dalam dunia. Salah siapa? Bukan salah Allah. Allah telah menyerahkan ini dunia kepadamu. Allah ka lheueh geujok donya nyoe bak geutanyoe. Kita sebagai khalifah, kitalah penjaganya. Baik buruknya dunia. Göt hana göt donya uroe nyoe. Göt hana göt nanggroe tanyoe uroe nyoe. Bèk tapeudaléh gob bak geutanyoe geujok lé Allah. Göt Aceh bak ureueng Aceh. Göt Indonesia bak ureueng Indonesia. Tergantung tanyoe karena na aturan pemerintahan, na pemilu, na macam, na nyoe, na jéh, nyoe karab lom. Até pemilu nyoe, bèk na éh-éh saboh, kon han jaga na saboh. Lheueh saboh, neumé musala-musala sampéng tong neudong, bèk salah tong. Nyak göt nanggroe. Kan kampanye Abiya, karab. Mantong ék kali nyoe Abiya, ilôn na sirencana kué ni. Nyoe kali nyoe salah-salah meunyo hana paih ulèe kukué. Oh, na ék, nyoe ka kué hana kué, hana kué, jilek-jilek, nyoe ék bibit ju keudua Banda Aceh su kué. Idéh ju peuseuleusoe masalah. Ha, jadi bèk tapreh-preh ureueng lakèe rumoh beng ui rohul mudi. Soe nyang peureulèe jak ju keudéh, nyang kujok ju péng padub droeneuh, putra-putra neupeugah. Lôn peureulèe rumoh, bina, padub droe ureueng dalam. Kamoe Abiya na peue mé rumoh. Eh, ju, saboh kama peue neukaji dan meuninggai. Kujok péng 20 juta woe keudéh gampông, teken ju. Oh, hasé Abiya meunan, droe nan droe. Nyang keu keuneuk jijak lé ngon keunoe. Nyang ka lheueh tadeungoe peugah, lheueh tadeungoe-deungoe, hana meu'oh, hana meu'oh, tajak dah. Sabe-sabe keunong peungon ini. Dan di awak peungon pih, rau até, bui peungon mawai, meunumpah meutuah akai. Kai ngieng ureueng ka tuha, beu treuk karab meuninggai, keunong deh kamé peungon. Hana reuncana teungku peungon nyan. Soe teungku nyang ka peungon? Lôn-lôn. Nyang mandum dia keunong peungon, awak nyan pih keunong peungon bak gob lah. Meunyoe peureulèe bèk keunong peungon, bèk tapeungon droe keudroe. Bèk tapeungon agama Allah. Meunyoe program untuk peugöt agama, Allah Taala akan geubri bantuan. Dum jawaban lam Quran. Nyoe malam nyoe lé geutanyoe tahun baru Islam tapeugah. Artinya kita ingin membaharukan pola pikir dengan semangat hijrah. Insya Allah beres meunyoe tameutem-tem. Rusak i laôt, rusak i darat, rata teumpat ureueng dalam keadaan bahaya. Pakon? Bima kasabat aidin nas, karena serakahnya manusia. Orang punya jabatan, dia mengorbankan apa yang bisa dikorbankan demi pangkat dan jabatannya. Serakah. Tidak mensyukuri nikmat. Menghalalkan segala cara demi mendapati dunia yang sifatnya sementara. Han geubri teungku lé Allah. Allah Taala geupeuna geutanyoe untuk göt. Allah Taala geukeubah donya nyoe bak geutanyoe, bak geutanyoe geujaga. Ngon peue tajaga donya nyoe? Dengan iman, dengan Islam. Ad-dinu asasun, agama pondasi. Wa ma la asasun la famahdumun. Satu bangunan yang tidak ada pondasinya, maka bangunan itu akan segera roboh. Pakon? Hana kekuatan. Maka oleh karenanya, kekuatan Islam adalah kekuatan dunia. Rasulullah jameun ka lheueh berjuang. Nabi geutanyoe geupeugöt perjuangan 23 thon leubeh kureueng. 23 thon geupeugöt perjuangan. Dengan bantuan para sahabat, peuet droe sahabat inti, ribuan adalah sahabat pekerja. Kerja bakti hanya mengharap ridha Allah. Kon Mekah teungku aman, trok keunoe u Aceh, kedamaian terasa. Kenapa? Karena hanya satu perintah yang Rasulullah jalankan, perintah Allah. Allah memberi perintah, Jibril memberi informasi. Rasulullah mengeksekusi dengan bermusyawarah antara sahabat-sahabat yang mulia. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Dengan semangat menyambut hari kemerdekaan, dengan menyambut kehadiran kemerdekaan dalam kehidupan geutanyoe. Semoga dengan thon hijrah kali nyoe dan bak malam nyoe tepat malam 17 Agustus, mari sama-sama lé geutanyoe tapeumerdeka jiwa, tapeumerdeka keluarga, tapeumerdeka aneuk, tapeumerdeka tetangga daripada kejahatan yang akan menjerumuskan kita dalam neraka. Bagaimana caranya? Jangan ingat apa kata syaitan. Kiban cara ngat seulamat bak syaitan? Bèk neupeujiôh droe ngon ileumèe agama. Neujak beuet mak, lagèe ramè neumalam nyoe neubeuet. Pajan majlis taklim inoe di masjid, pajan na pengajian tastafi inoe di masjid, pajan na majlis zikir, tateubiet ramè-ramè. Itulah kemerdekaan. Meunyo tapeugah lôn keurumpok jak malam nyoe. Lôn, meunyo malam nyoe beuet geupeugah, "Uma kemah lôn keurumpok jak." Peugah, "Ilôn gohlom na breueh rumoh." Neujak ju ilèe, merdeka geutanyoe. Man pane breueh ndreuk, na cara droe keu Allah Taala. Amanu wattaqau, kunci sukses dalam dunia adalah beriman dan menjalankan perintah. Iman, keyakinan, takwa adalah amalan. Dalam bahasa lain, iman dan Islam. Iman, keyakinan, takwa ataupun Islam, menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan larangannya, itulah yang dikatakan dengan Islam. Meunyo tatem, "La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Allah akan memberikan apapun yang kita butuhkan. Ingat, Allah akan geubri. Nèk geutanyoe, 350 thon keumuprang, meusimalam hana talo geuh. Pajan na meuhi talo ureuëng Aceh, tapi siat. 30 thon Belanda disusun teuntra u Aceh dalam sejarah. Jangankan untuk menghancurkan nanggroe Aceh, meusidroe ureuëng Aceh hana nyang jadi korban. Artinya hana talo. Bahkan tapeugah hana jadi korban pun hana meuninggai-meuninggai ureuëng, meuninggai. Tapi hana nyang korban sia-sia. Mandum syuhada geubri lé Allah. Benteng nyang na bak binéh laôt meusaboh hana teumbus. Hireuen di Belanda. 30 thon ka dimé bala tentara, dia belum bisa memasuki Aceh yang mulia. Dudoe, sidik punya sidik, pariksa punya periksa. Dilantiklah manusia-manusia serakah yang mau bersekutu dengan penjajah karena murahnya iman, karena tak ada nilai perjuangan Rasulullah, hana geuboh yum syedara. Na ureuëng nyang khianati Islam, membuka rahasia. Itanyong lé Belanda, "Pakon kamoe hana lewat, kamoe tamong lam nanggroe awak kah?" Ijaweueb lé ureuëng nyang buka rahasia, "Seulama ureuëng Aceh mantong saboh akidah, seulama ureuëng Aceh mantong geudeungoe saboh arah, seulama ureuëng Aceh mantong tok geupreh haba ulama, maka bék kameulumpoe, wahai kafé, kajeuet kawoe gampông, kajak pula jagong-jagong, bék deuek aneuëk keudeh. Hana peue kapreh lumpoe, hana meunang ka." Bagaimana cara? Kalau kamu ingin menghancurkan, ingin menguasai Aceh, maka kalahkan dulu ulama mereka. Buat para ulamanya dalam keadaan lagée galak ka. Hana idong tamong puji kafé. Di sinan keuh kerajaan Belanda, Yahudi yang na di Belanda dalam sejarah, mereka mengutus orang yang mereka percaya dengan namanya Sonok Hok Gronyo, dengan bahasa Belandanya. Ijak keunoe u Aceh, dia punya nama Abdul Ghaffar. Ikirém keudeh u Meukah 16 thon. 16 thon teungku iduek lam Masjidil Haram. Menyamar. Ipura-pura droe jih ureuëng Islam, iafai Quran, iafai hadis. Dimeurunoe peuet boh mazhab. Mandum kaedah ulama-ulama diafai. Ibeudôh, awai di Aceh tok saboh mazhab. Mazhab Syafi'i. Pakon hana geupeutamong mazhab nyang laén? Jangan ada perbezaan dalam pergerakan, walaupun sama-sama benar. Jadi, meunoe, ladôm na kunut, ladôm hana, nyan terjadi kepincangan. Maka Syafi'i ju. Ka keu Syafi'i? Ibeudôh, Sonok Hok Gronyo ija keunoe, dengan bajée jubah, dengan macam-macam. Dia berbahasa dengan fasih. Ureuëng Aceh nyang ka ipeugah dari Meukah. Nyang itanyong pat gampông neujak. Iya dari Meukah. Nyang dari Meukah geujak lam istana negara geukeubah. Kenapa? Sangat menghormati. Meukah nyan tanah kelahiran Rasulullah. Apalagi dia bisa semuanya. Ka geubacut-bacut. Ijak bak ureuëng jih ipeugah meudeh. Agama ipeugah. Ijak bak ureuëng jih ipeugah meudeh. Agama cit. Meuipeue-ipeue masalah, meukotak-kotak masalah, dipeugét taktik untuk saling tak percaya. Nyang ikheun politik Belanda, iadu domba antar sesama, nyang keu lagée nyan. Lam gampông jih ipeuudeb aliran jih, di gampông jih ipeuudeb mazhab jih. Keu leubuet dawa ilée. Watée ka dawa teungku terjadi sengketa karena hana saban bahasa mandum, hana saban asoe jiwa. Watée ka terjadi saboh perpecahan, hana lé saboh atap, hana lé saboh arah, walaupun mantong sama-sama beutôi. Ka lahé keulompok lah. Ibeudôh Belanda saboh-saboh keulompok itimbak. Ureuëng jih han geujak. Itamong keunoe Bireuen Puntông. Ureuëng Bireuen Bayeuen han geubantu, pakon? Awaknyan hana sama ngon geutanyoe. Nyang dihadapi watée nyan ureuëng awak. Padum droe sagai ureuëng malém-malém. I Belanda, ipeupaké ulama-ulama, ipaké meunoe, ipaké meudeh, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, peugah lagée nyoe, ipeugah lagée jéh. Akhirnya terhasut. Pakon terhasut? Kan terhasut hawa geuh keu donya. Tetapi karena kebenaran agama nyang diba, hana pat geubantah. Iji tujuan ineuk reuloh. Persatuan dan kesatuan. 350 thon ijajah lé Belanda syedara meutuah, tapi mantong Aceh lagée biasa. Kenapa Belanda hadir ke Aceh? Dia ingin menghancurkan Islam. Dia ingin menghancurkan Aceh karena punya gelar Serambi Mekah. Pakon Aceh geuboh nan Serambi Mekah? Karena dari Acehlah orang menuju ke Mekah. Nan teupat pelabuhan haji pertama di Asia, Sabang. Pulo Weh. Neujak, meunyo neujak u Sabang, trok u Iboh, tanyoe mandum, meunyo tajak tamasya, tameu'en-meu'en u Iboh, pasti geutanyoe akan tajak u Pulo Rubiah. Nyoe pat Pulo Rubiah, lheueh talingkeue laôt beuôk taék bot siat. Nyan di ateueh Pulo Rubiah nyan, bak bukét Pulo Rubiah, di situ masih berdiri tegak tempat karantina haji nyang pernah geubangun lé ureuëng Aceh gohlom merdeka nanggroe, gohlom diboh nan at nanggroe nyoe, nanggroe Republik. Treb that buka nyan. Belanda tukang teken. Neujak keu Pulo Rubiah, neueu. Bék neupike Aceh nyoe murah, droeneuh tiep-tiep bah. Kafé mandum ibeudôh ijak, ka ijak-jak u gampông tanyoe. Idong siat taho langsung Sabang ijak. Ijak ngieng. Mantong monumen nyan pun hana. Mereka ingin menghancurkan, ingin menghilangkan jejak. Bék bangai geutanyoe. Meunyo hana mupat sejarah, teungiek-ngiek geutanyoe. Seluruh Asia, ureuëng transit di Aceh. I Sabang geupreh, inan geumeurunoe manasik haji lé phon. Dudoe teungku, barô keunoe Krueng Raya. Dudoe keunoe barô Malahayati. Óh lheueh nyan dudoe ka keudeh u Labuhan Haji. Lheueh i Sabang dudoe u Labuhan Haji. Pakon geukheun Aceh Selatan nyan Labuhan Haji? Karena di situlah tempat berlabuhnya kapal yang akan memberangkatkan orang ke haji. Jak u haji inan ék, woe dari haji inan deuh. Óh lheueh nyan barô ék kapai maséng-maséng. Beudôh beurangkat. Pakon geujak u Aceh? Tok di Aceh nyang na ureuëng peurunoe manasik haji. Meunyo awai phon nyang peurunoe manasik haji, ulama, na ulama besar, mantong na kuburan di Dayah Sabang. Gobnyan peurunoe manasik haji. Meunyo inan di Pulo Rubiah, trok bak beuntuk Ka'bah teumpat manasik mantong na. Dumpeue na leungkap, sa'i dumpeue na. Inan i laôt nyan teungku bak teungoh laôt. Ubena ureuëng-ureuëng syuhada, bukan orang sembarangan yang berani mengarungi lautan Selat India, Selat Malaka, Laut India. Tak sembarang orang berani. Kenapa? Itu laut ganas, ombaknya luar biasa. Tapi demi mengamalkan agama Allah, bak biak peubuet rukun haji, korban harta, bahkan nyawöng geuh hana geupeureumeun. Teutap geujak. Nyan i Sabang nyan geumeuribée janazah ureuëng nyang woe dari Meukah, ureuëng nyang syahid dalam laôt bak biak ibadat. Kareuna ka ajai geuh, teungoh geuwoe meuninggai, kuburan geuhnyan pat hana geupuwoe u gampông, inan di Sabang geutanom. Kiban han beureukat nanggroe geutanyoe. Cit nanggroe ureuëng-ureuëng ibadat duek, kuburan ureuëng gét-gét duek, adak ban beurangkaban. Tapi meunyoe geutanyoe hana taboh nilai, kita tidak mensyukuri nikmat. Negara yang merdeka adalah negara yang menghargai perjuangan para orang-orang yang telah tumpah darah untuk memerdekakan negara itu. Kalau tidak, kita juga pengkhianat. Bék lé, nek tanyoe hantom geukeubah seumayang, geumeusumpah-sumpah. Maka lheueh di Sabang, barô u Labuhan Haji. Beulanda ibeudôh ijak, ijak reuloh nyan. Jih tukang teken, ijak reuloh balek. Nyoe keunyoe tujuan. Pakon iprang? Kareuna di Aceh kong Islam. Kon hawa ijak cok asoe nanggroe. Dudoe teungku barô iteupeue na meuh inoe i Aceh. Dudoe barô ié u gumpang. Dudoe barô ijak cok minyeuk inan bak Pertamina, bak Pertamina nyang na i Rantau Peureulak. Ka dudoe teungku nyan. Tapi tujuan program dasar dia ingin menghancurkan Islam. Kafir, mereka kompak untuk menghancurkan Islam. Deungon péng awaknyan dipanjoe. Tanyoe hai yah meutuah, lôn tawoe ba-ba thot. Tanyoe na program droe dinoe, program menyelamatkan agama. Bagaimana caranya? Selamatkan para pemilik-pemilik agama. Kiban cara? Meunyoe kafé uroe nyoe ireuloh Islam dengan kekuatan ekonomi, kita juga punya ekonomi. Allah Taala geubuka rahsia lam Quran. Innalladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasudduna an sabilillah. Kenapa program mereka selalu berjalan mulus di atas dunia? Untuk dipancô Islam, awaknyan ipiôh imuprang sabe keudroe-droe. Kafé, sabe-sabe kafé imuprang. Lagée Rusia dengan Ukraina. Merebut, mempertahankan batas perbatasan. Mereka berperang demi mempertahankan wilayah, tapi mereka sepakat untuk menghancurkan Islam. Sama nyang imeutreun-treun péng, imeuripée-ripée péng. Allah geupeugah, kafé hana yo, icok péng nyang ka lôn jok nyan rahmat lôn. Di donya kupeusama geupeugah lé Allah. Cok ju bacut-bacut sapo. Tapi awaknyan berani dikumpulkan uang sedikit demi sedikit. Di saat telah terkumpul, dia menginfakkan itu uang untuk orang yang membutuhkan. Yang mereka pilih adalah negara Islam yang miskin. Itanom jasa. Dudoe jeuet keu syedara. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ahsin ilan nas tastaqbil qulubahum." Kalau kamu ingin memiliki seseorang, maka berbuat baiklah kepadanya. Kalau kamu berbuat baik kepada dia, maka hatinya adalah milik kamu. Lagée awak, lagée tanyoe, gue beda peugah droeneuh. Lagée tanyoe. Nyai tanyoe nyang ka jeuet keu lakoe binoe uroe nyoe, meunyoe ureuëng jameun-jameun kon gara-gara bloe-bloe kacang bak dakwah. Mau dah hana lagée uroe nyoe that. Meunyoe awak lawét nyoe kon gara-gara bayeue-bayeue bakso, bak bloe-bloe somai. Ureuëng agam mita péng, dari RBT, dikana péng, beuka ureuëng inong, ya pajoh lincah, bayeue lé ureuëng agam, treb-treb krab keudroe, dudoe ka trok ateueh peulaminan, na nyang trok secara sukarela, na nyang teupaksa, mak na ibu droe. Trok cit. Awai phon kan gara-gara nyan. Bak na bacut. Di uroe raya pura-pura kirim saka. Kirim saka, kirim seutrok, meutasok perhatian. Man lé ureuëng po rumoh keu ka geunayang, hai nang panek seutrok nyoe ka puwoe. Ata geujok lé bang jih, man jih peue cara ma keuh. Hai kon ma, seudeukah geuh nyan. Geutho abu, ikon kacok aju keudeh kon. Ka pike kah murah. Pai gampông ya awak jok-jok nyan, kayu jak keunoe nyang ka ineuk meuturi ngon geutanyoe. Kadang si ineuk meusyara, ijih si nyai preh. Bangkai seutrok saboh, nipih tabeue saboh. Tapi nyan kebaikan, kebaikan. I uroe nyoe lagée nyan cit. Ibi bank, ibi nyoe, ibi jih ngon péng simpan pinjam jam-jam tu. Kan ka lheueh keujadian di gampông tanyoe sigoe, bék lé tapeugah tho, beu tapeugah that-that. Karena itu uang, akhirnya dia terpaksa juga alasan. Nauzubillah min dzalik. Sampai pajan nunggu tabiarkan ada nyoe? Nyoe rayeuk awak nyoe singoh na lom. Na nyang agam, na nyang inong. Yang agam punya misinya, singoh teuka rayeuk, yang inong juga na misinya. Mereka itu manusia, mereka punya harapan, mereka punya rencana. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Dalam dunia nyoe ureuëng meutuka-tuka. Göt hana göt gampông tanyoe keu, tergantung generasi geutanyoe lawét nyoe. Siapa yang akan memimpin Bireuen Puntông ke depan? Generasi kita sekaranglah yang akan dicalonkan ke depan. Putra tabi keu awak nyoe, nyang keu nyan nyang peulaku singoh. Meunyoe uroe nyoe tanyoe tapeuleumah göt, maka awak nyoe akan göt. Meunan keu geupeugah lé Allah, dasar donya göt geupeugöt lé Allah. Selama itu dunia, meunyoe donya mantong diatô lé agama, insya Allah donya nyoe akan göt. Tapi meunyoe donya ka diatô agama, Allah tak akan mengizinkan, maka Allah murka, akhirnya balalah yang kita terima. Bék tajak meudawa nunggu. Göt nanggroe, meunyoe göt agama, reuloh agama, maka akan phak asoe donya nyoe. Nyang ka tangieng teungku juga lagée nyan. Semoga geutanyoe bék teumasok ureuëng nyang menghancurkan agama dari dalam. Korbankan apapun, artinya berikan yang mampu kita berikan. Nek tanyoe ka hék that geumuprang. 350 thon geumuprang. Nyoe keu nyoe piasan uroe nyoe di Aceh. Tanyoe nyoe, nek-nek tanyoe adalah korban. Hana lé ureuëng carông nunggu di Aceh. Meunyoe bak watée nyan abéh, tapi Allah Taala sabe-sabe geukeubah ureuëng carông nyan, artinya yang menyelamatkan agama. Dari generasi ke generasi, dari masa ke masa, selalu ada orang yang membela agama. Nyoe teungku teungoh tacetak-cetak ureuëng baru, dub-dub na kemampuan. Tapi orang hebat-hebat dahulu, ureuëng karang-karang kitab baroe jih, hana lé keu teungku. Kitab-kitab ipuwoe lé Belanda. Ubena karangan ulama Aceh untuk menghilangkan jejak, nyang ék ipuwoe-ipuwoe, nyang ék ipuwoe idot, nyan ban paléh Belanda. Kiban tapeugah kafé göt. Hana cerita kafé nyoe göt. Maka oleh karenanya, tanyoe beuna program. Meunyoe ingin selamat aneuk teumandum, ingin selamat keluarga dunia dan akhirat. Yang pertama, jangan abaikan ilmu agama. Jangan sepelekan ilmu agama. Mulai malam nyoe syedara meutuah, gabungkan kekuatan, jangan adalah saling menyalahkan. Droeneuh nyang ka neujak sikula, adik-adik lôn nyang teungoh jak sikula, gata teungoh takuliah adoe meutuah uroe nyoe, lôn peusan bak gata adoe. Adik mahasiswa, adik mahasiswi, kalian adalah penting demi ini agama. Walaupun kita tidak sejalan, misi kita sama, ingin memperjuangkan Islam. Bèk dianggap Islam nyoe manusia kolot, bèk dikira geutanyoe manusia hina. Jak sikula adoe meutuah, jak biet-biet. Biaya péng nyang ka geupeuhabéh lé mak, nyang ka geujok lé mak, geujok lé yah, hargakan darah keringat mereka yang telah mereka curahkan untuk keberhasilan tanyoe dalam pendidikan. Bèk kapeugah nyang kon-kon adoe meutuah. Kaseumayang nyan ka sayang keu mak, ka sayang keu yah. Hana ka sayang keu lôn, hana peue-peue. Kaboh yum mak keu mantong, kaboh yum ayah, belajar yang benar. Sekolahlah sampai dengan selesai. Setelah kalian pulang, pulanglah ke kampung halaman, taduek keulayi adoe meutuah. Taci musyawarah, kiban cara tapeugöt Aceh nyoe beuleubeh lagak. Kiban cara tapeugöt Aceh nyoe beuleubeh maju. Droeneuh bang, nyang ka neujak mita péng. Droeneuh uroe nyoe nyang udeb dalam rantau. Tiep malam lôn peugah, hai syedara meutuah nyang udeb di luwa nanggroe. Meunyoe memang deungon droeneuh neujak u luwa nanggroe, jeuet neubantu ureueng inoe gampông syedara teuh sidroe dua. Na aneuk yatim inoe dalam nanggroe titipan Allah. Na aneuk yatim, na ureueng gasien. Tanyoe tateubiet u luwa nanggroe kareuna hana biaya inoe gampông, kareuna yatim, kareuna hana soe tulông. Tanyoe ka leupah tajak meurantau. Lôn sabe lôn peugah, meunyoe memang droeneuh jeuet neubantu agama i gampông, ngon gara-gara droeneuh dalam rantau jeuet neukirém péng keunoe gampông, neubantu aneuk yatim, neubantu ureueng gasien, neupeugöt rumoh aneuk yatim, bèk neuwoe syedara, neuduek aju inan i rantau, adak hana neuwoe hana peue-peue. Göt tinggai lam rantau, kareuna ngon neuduek i rantau mudah bak neumita beulanja nyang haleue, neukirém keunoe gampông, neujok bak soe nyang neupeucaya. Inoe di nanggroe ramé ureueng nyang memang lagèe nyang ka tarasa lé geutanyoe sigohlom trok tanyoe lam rantau baroe jih. Bèk neupaksa adoe-adoe droeneuh untuk jak meurantau keudéh u luwa. Lôn peugah teungku lagèe na, ban mantong keujadian nyang ateueh dalam pandangan mata lôn, na sidroe ureueng geujak titép aneuk keu bak lôn. Hana lôn peugah alamat, takot hana mangat deungon keuluwarga. Gobnyan geujak titép aneuk deungon seribu macam alasan. Teutapi meunyoe lôn mita alasan hana meurasa. Dayah Rohul Mudi teungku hana pri, bèk neupeugah pri. Dayah Rohul Mudi nyan kan panti asuhan. Teutapi, meunyoe sama-sama ingin menyelamatkan generasi, bèk neupulang bak lôn mandum nunggu. Meunyoe neupulang bak lôn mandum neungieng kiban kahi teuh. Taéh that, dari siuroe keu siuroe maken leumoh. Bèk neujak sumpom aju neujak tiek aneuk neuh, neujak tiek adoe neuh sajan lôn. Bèk lagèe ureueng abeuh aneuk miyueb pasai. Hana göt ngu. Aneuk manyak nyoe deundam singoh. Ijih hana icuri lé syedara. Meunyoe ék idong, ék ibeuet, alhamdulillah. Tapi kehadiran keluarga, walaupun seala kadar, itu perlu demi proses keberhasilan mereka. Beureukat teungku nyan, bèk neujok bak lôn meusaboh. Nyang lôn keuneuk peugah, na ureueng geujak titép aneuk deungon segala macam cara, segala macam alasan, utang ka meucut-cut di gampông. Geulakèe izin untuk geubeurangkat, untuk geujak meurantau. Aneuk geukeubah bak lôn. Lôn peugah, lôn lakèe meu'ah syedara meutuah, Rohul Mudi kan tempat titipan anak. Lôn bantu biasa, tapi bèk na paksa lôn untuk bantu. Maté ku. Lôn peubuet nyoe, seala kadar ubé ék lôn peubuet. Pakon lôn peubuet ata nyoe? Karena jameun Abu Mudi ka lheueh neupeubuet lôn, lôn aneuk yatim. Abu watèe ayah lôn ka meuninggai, nyang bertanggung jawab 100% kepada lôn watèe nyan di Mudi beserta adék lôn. Droeneuh Abu, Abu neupeugah bak lôn, watèe neujak bak uroe meuninggai ayah, nyoe meunyo ka abéh acara inoe gampông, balek u dayah. Trok keudéh u dayah meurumpok ngon lôn. Ayah Sop meunan neupeugah, Aba Tia Ramiah meunan neupeugah, deungon Aba Sergei, Aba Na. Beliau adalah abang Leting, guru. Ureueng nyan juga neupeugah, saba dong tuah, nyang tarasa lé geutanyoe, nyang ka rasa droe keuh, na siuroe laén rasa. Dengan semangat, dengan bantuan bacut-bacut sapo, akhirnya uroe nyoe lôn mantong bisa bertahan. Allah memberikan pertolongan, memberikan solusi melalui kehadiran guru-guru dalam kehidupan. Karena na doktrin, karena na nyang bi arahan. Akhirnya tanyoe meureumpok malam nyoe inoe. Kali keudua, lé meureumpok jameun meureumpok malam nyoe. Lôn cok awak nyoe karena lôn keuneuk balah jasa ureuëng nyang hai, tetapi saya meniatkan apapun yang saya lakukan, beutrok pahala meunyoe geubri pahala lé Allah. Yang pertama geubri kepada gurée-gurée lôn, beuneubi kepada ureuëng syik lôn, dan beugeupeutrok pahala nyan lé Allah kepada mukminin dan mukminat umat Nabi Muhammad nyang na lam donya. Nyang tapeugah bunoe kon, droe nyang na dalam rantau, droe kaya mangat udeb di rantau, bék tuwoe neutinggai seumayang. Neuibadat lagée biasa, neuingat na mak, na ayah, na mantong gampông, na keuluwarga neuh. Jangan paksakan keluarga kita untuk merantau. Ka seb tanyoe untuk merantau, bék lé tapaksa adoe teuh. Gadôh asoe nanggroe teuh. Hana lé yum nanggroe geutanyoe teuh. Dikira geutanyoe nyoe ureuëng nyang papa. Padahal tidak, karena kita tidak mau berbagi bersama, akhirnya kita dianggap orang yang miskin papa. Lé geutanyoe nyang na ileumé agama, maka perjuangkan agama dengan ilmu yang ada. Tanyoe nyang hana sapeue na, biasa mantong, maka tapeuna putra nyang na muda, artinya jangan talawan arah agama. Lé para pemimpin, selesaikan agama Allah dengan cara nyang na bak geutanyoe. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bersatu padulah untuk mengembankan, menjalankan amanah Allah. Rasulullah ka lheueh geukumpulkan sahabat-sahabat terbaik. Abu Bakar ureuëng kaya, Saidina Umar ureuëng gasien, tapi beuhe. Abu Bakar kaya, tawadhu, pemurah. Beliau tak nampak, orangnya biasa-biasa saja. Tapi di nanggroe Mekah, tanoh di Mekah, dua boh sagai po nyang kubé buet. Khadijah sidroe, Abu Bakar sidroe. Sampai trok Madinah. Tapi hana soe teupeue. Neupulang mandum keu agama lé Abu Bakar, lheueh treun ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté gata, neupeugah lé Allah, hai ureuëng nyang beriman, sigohlom maté gata, cok harta gata infak keu agama, geujok jih mandum lé Abu Bakar. Tinggai bajée geusaboh. Neutanyong lé Nabi, "Putra tinggai nyang droeneuh Abu Bakar ka neujok keu agama mandum?" "Saya sekarang memiliki Allah dan Rasul-Nya." Lôn uroe nyoe paleng kaya, putra nyang peureulée lôn langsung lôn peugah bak Allah. Nyan ban geucok sikap lé ureuëng nyan. Tanyoe mi lagée nyang tacok sikap, teuka beungoh teutrok teuh. Nyang jeuet bak geutanyoe han jeuet bak aneuk, jeuet bak aneuk han jeuet peurumoh. Nyang hék tanyoe, nyang mita tanyoe, nyang peuhabéh awaknyan, tanggong jaweueb tanyoe lom nyoe. Nyang mita tanyoe takubah keu aneuk, icok keu aneuk, icok lé aneuk, imé ho nyang galak ai. Ipeubuet putra nyang galak ai. Gara-gara na geujok, nyang geujok bak geutanyoe lé Allah, maté tanyoe icok lé awaknyan. Adak han tabi pih ka icok, dan lawai tanyoe ka meuninggai. Kiban taneuk peugah lom? Uroe kiamat tanyoe nyang tanggong jaweueb. Abu Bakar beu geumurusan uroe kiamat geujok jih mandum. Saidina Umar geupeugah, "Ilôn ya Rasulullah, hai lagée Abu Bakar, kuteupeu jok pih tan. Ilôn kujok nyawöng keu mantong." Saidina Ali neupeugah, "Ya Rasulullah, lôn neuyue jak ho nyang mungken. Siapa tahu kadang saya bisa menjalankan." Saidina Ali ureuëng gasien, tapi takzim luar biasa. Saidina Ali cukup lembut dengan ureuëng Islam. Tapi meunyoe ngon kafé lagée ma hana musyawarah. Pantang. Dan cukup ikhlas keu Saidina Ali. Dubna ikhlas Saidina Ali lagée neupeugah dalam kitab. Lagée nyang ka neupeugah dalam sejarah, dalam manakib kehidupan Saidina Ali. Akhirnya ilmu makrifat, artinya ilmu makrifat Saidina Ali tinggi. Na kafé dihina Islam, gobnyan han geuteurimong. Tapi meunyoe kafé nyan ka ipakat meupribadi ngon gobnyan, gobnyan hana pakat meupribadi ngon kafé. Musoh gobnyan ngon kafé karena perintah Allah, bukan pribadi. Saidina Utsman ureuëng kaya. Kaya gobnyan nampak dan beliau adalah ahli ekonomi. Ngon péng Saidina Utsman ka lheueh geukubah, geuinfak péng trok u Madinah, geubloe sumur, geubloe mon Yahudi keunan dalam sejarah. Nyang mon Yahudi nyang ipeubloe keu ureuëng Madinah, ipeubloe ie. Dudoe ngon akai, taktik, politik. Nyang ka jeuet bèk tapeugah ulama nyang politik, sahabat ka lheueh ngon politik jameun. Ira ku hireuen ku meunyoe peugah ulama teungku hana politik hireuen ku. Teumanyong-manyong teungku, até pemilu lakée idin teungku, teungku jak hana, nyan ka hireuen ku. Nyan hai ku pike ku. Peue lé masalah, nyan hana kutupat lom. Peue lé nyang jeuet keu masalah rayeuk that. Lagée-lagée hi na rahasia. Hah? Ada kode etik yang tidak boleh diketahui oleh yang lain. Nyang tukang peupisah politik dengan agama di Aceh, berarti keunoe hok droe nyoe. Hasé ku. Dan hanjeuet tajaga nanggroe nyoe sidroe teuh, khalifahnya ramé-ramé. Menurut kapasitasnya nyang tapeubuet. Bèk lé tameudawa kali nyoe hanjeuet. 77 thon ka. Bèk lé tameudawa. Taci meujak ju kiban nyang göt, tameuduek nyang jroh. Nanggroe nyoe tapeulaku. Aneuk indatu, aneuk geutanyoe beu udép makmu. Nyang ka lheueh geukeubah indatu, nyang ka lheueh geukeubah lé indatu mari geutanyoe jaga. Nyan lagèe nyan cara Teungku. Insya Allah selesai. Maka mandum geutanyoe, geutanyoe punya potensi masing-masing. Maka siapa pun yang telah diberikan potensi oleh Allah, maka jangan gundah untuk ikut kompetisi. Ikut ju, uroe nyang mungkin. Droeneuh ahli media uroe nyoe, kembangkan agama melalui mediamu. Ilmu informatika nyang na bak ureueng droeneuh, selesaikan masalah agama dengan ilmumu. Jangan biarkan orang yang menghancurkan agama Allah melalui media. Atas nama awak media, siapa pun yang ingin menghinakan Islam dalam media, gata yang ahli-ahli dengan media, kita juga punya kelebihan dijok lé Allah. Kapeugadôh akun, kajok keu Malik Mahmud, api-api nyang bèk ilèe kajok ureueng. Artinya meunoe, akun nyang tukang peuleceh-leceh agama, hack. Bèk rugoe. Bèk rugoe na ileumèe, panco ju keudeh. Akun-akun hana moh taoh ya. Nyang tukang peutabeue-tabeue agama, peugadôh ju keudeh. Tanyoe rot nan jeuet teuk. Rot nan geubri ileumèe lé Allah daripada timbul fitnah dalam agama. Negara aman, nyan awak hacker nyan, provokator, netizen-netizen nyang peugah haba meukeulheueh, seperti buzzer-buzzer yang ingin melecehkan Islam, maka hilangkan. Tanyoe hana pernah tahina agama gob. Pakon awaknyan dimabeh dia peuhina agama tanyoe? Kan na alasan keu maséng-maséng. Droeneuh nyang muda-muda, jaga gampông, bèk reuloh. Bèk peugöt pageue gampông. Meunyoe reuncana taneuk pageue gampông, bi ileumèe agama keu ngon-ngon ngon keudroe. Jak beuet syedara meutuah. Insya Allah selesai. Kesimpulan bak malam nyoe, kalau benar kita cinta kepada Rasulullah, apa yang mesti kita berikan untuk Rasulullah bak malam nyoe? Nyan terserah bak geutanyoe, Teungku. Nyang pat harta yang akan ingin kita jadikan kepada agama. Meunyoe Rasulullah mantong na, Saidina Ali mantong na, ureueng nyan mandum mantong na, tapi hana lé, Teungku, agama mantong, aturan mantong. Meunyoe Rasulullah mantong na, Rasulullah yang akan berdiri untuk mengajak kita berinfak, membeli itu tanah, kita wakafkan bersama untuk masjid, semampu geutanyoe. Mak dan yah geutanyoe geupreh kebaikan aneuk, geupreh geutanyoe. Tanyoe mandum na ma, tanyoe mandum na ayah. Aneuk tanyoe, tanyoe mai, sedangkan geutanyoe juga punya mak. Na ureueng syik di masing-masing. Kembalilah kita kepada kebenaran. Kembalilah, tempat kita tidak di dunia, tempat kita adalah di syurga. Inoe lam donya nyoe transit sementara. Mari berhijrah yang benar. Mari berhijrah yang tulus lillahi ta'ala. Siapa yang berhijrah karena Allah untuk mempertahankan iman dan Islam, Allah pasti akan memberi kemudahan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajmain alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. إن الله وملائكته يصلون